أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بسم الله ما شاء الله. لا يسوق الخير إلا الله. بسم الله ما شاء الله. لا يصرف السوء إلا الله. بسم الله ما شاء الله. ما كان من نعمة فمن الله. بسم الله ما شاء الله. لا حول ولا قوة إلا بالله. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Alhamdulillah. Segalo puji bagi Allah yang tertentu dengan Allah semato-mato, yang tidok adokan bare-bare ataupun bendo lain yang bersangkut kepujian ialah li arba'ah, pak segalo puji yang tertentukan dengan Allah Subhanahu wa Taala. Hari ni ni, sayo tak seko-seko lah. Babeli ni telefon kepado sayo, suruh mari wak pergantian neh. Dulu sekali doh bule Ramadan. Tahun lalu nung tak ingak doh. Neh, insya-Allah. Sayo ni sekadar samo apo ni? Maknonyo tamboh jadi luwe maso. Neh, hari Isnin tu, besok duk tengok sokmo lah. Di dale feed sini ni. Neh, pukul 9.30, Babo Soh pun duk mari doh. Babo Li. Pah tu dengan hari ni ni, dio beradu ke berapo ni? Pukul 11. 11, neh. Insya-Allah lah. Neh, seje lebih-lebih. Samo-samo kito menghayati betul-betul kito beriman dengan Allah Subhanahu wa Taala. Neh, betul-betul kito sebagai ittiba'ah, mutaba'ah dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai syarak yang keduo. Maklum bagi kito syarak, tuwe bagi syarak yang pertamo, yang pado hakiki. Hakikiah ialah Allah Subhanahu wa Taala. Dan hok tu hok nyato doh. Tidok ado gelombe, tidok ado syok, penuh dale hati sanubari kito beriman, yakin betul-betulnyo dengan Allah. Dan manakalo yang keduo, wajib pulo kito beriman pado maso akhir, ya Allah Taala hantar ke Nabi sallallahu alaihi wasallam pertamo. Yang keduo, Allah Taala hantarkan, mudoh-mudoh kito cakak kapung, iaitu ayat suci Al-Quran. Neh, lebih kure 1,024,000 huruf, tak saloh ingak sayo. Dan 114 ayat. 114 suroh, 6,666 ayat berlebih kure. Ini uslub, ini aqaid, Ini kesimpulan kita dengan Allah Subhanahu wa Taala dan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah. Tapi nak royak katonyo, dale maso ahli fitrah, ahli luar maso Nabi sallallahu alaihi wasallam, iaitu Rasul maksud di sini. Beribu-ribu tahun. Ambik daripado Ismail alaihissalam sapa ke Nabi kito. Itu fitrahnyo. Adopun sebeloh balik Ishak, sebeloh balik anok Ibrahim, gi kepadonyo anok Ishak dan Yakub, Yusuf alaihissalam, terkandung pulo Nabi Musa alaihissalam duo di situ. Mai kepado Nabi Musa dan Harun, nah, Nabi Allah Daud dan Sulaiman, Zakaria dan Yahya, Isa. Itu keturunan anak Nabi, anak cucu Nabi Ibrahim sebagai Khalilullah juga. Tapi ini berdasar, bertapak di tanoh Gaza, di Palestin lah. Nah, keturunan sebeloh balik Ishak, anak daripada Siti Sarah, raja yang terbesar di negeri Palestin dulu. Nah, duduk di Gaza, di West Bank tu lah, tak ado gi ke lain. Ha, tapi yang berlaku hari ni tu memang ni buleh wak kaji ge, buleh ambik mikir besar, wak apo di situ tempat segalo rasul. Pijakkan segalo nabi. Memperanakkan dalam tanoh Gaza dengan takdir Allah Subhanahu wa Taala. Jadi satu buleh kito wak ambik pikir besar, wak ambik iktibar, di situ tempat musnah, mati banyok, terkorban banyok. Ni adalah keizime Allah Taala, ahli syahid dalam tanoh Palestin ni banyok sekali di atas muko bumi pada masa akhir zaman. Akan tetapi anak daripada Siti Hajar ialah bertapak di Mekoh, kerana Ismail beranak di Mekoh, turun mari. Nah, duk bila dalam sejarah, dalam Berzanji tu sapa ke Nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Ha, deh, selaku yang jadi bahasa Arab. Sebelah lek sano disanadkan, diidafah kepadanya Bani Israel. Kerana semenjak daripada Nabi Yakub turun mari anak 12 orang Nabi Yakub, anak yang tertua hok nama Yahuda tu, masa ni dikata nasbah kepada Yahudi. Yahudi, Bani Israel, kerana Nabi Yakub dia bawa anak dia gi ke Mesir, 12 orang ni, gi berjumpa dengan anak dia ke-11 nama Yusuf alaihissalam. Tak lain tak bukan, itu orang panggil Isra. Bani Isra. Satu kabilah anak cucu Yakub sekali dengan Yakub alaihimussalatu wassalam, perjalanan, apa ni, perjalanan gi kepada kota Mesir. Ya, kerana sepadan Mesir dengan, apa ni, dengan Israel ni, apa, dengan Palestin ni, ya sepadan. Sepadan pula setanoh, ya tidak ada laut, ya ada lah hok luar laut, tapi hok setanoh pun boleh masuk gi. Ha ni orang panggil Bani Isra. Akan tetapi anak Nabi Yakub daripada Yahuda ni dibahasa kepada Yahudi. Mereka itu Islam, beriman yang ketat dengan Allah. Kerana mereka itu turut daripada suhuf Nabi Ibrahim alaihissalam, suhufi Ibrahim wa Musa. Syarak Ishak, ia tidak ada turunkan ayat suci, ayat-ayat Allah, tetapi ikut daripada hok bapak dia. Hok suhuf Ibrahim nasbah kepada syarak ataupun akidah tu memanglah. Maka turun kepada Nabi sikit dalam sejarah tu. Turun kepada Nabi Yakub, cucu daripada Ibrahim pun, daripada nenek dia hok Ibrahim alaihissalam. Masa Yakub. Anak dia 12 orang pun syarak Ibrahim alaihissalam lah. Lepas pada itu Nabi Yusuf alaihissalam pun begitu juga, menganutkan ikatan syarak hok Nabi Ibrahim juga. Akan tetapi dia luar di situ tu, luar banyaklah, luar di antara ni tujuh lapan nasab mari di situ, bakitlah Nabi Musa alaihissalam. Maka tatkala bakit Nabi Musa, celah di antaranya Nabi Yusuf alaihissalam dengan Nabi Musa alaihissalatu wassalam tu, masa tu anak cucu Nabi Yakub seremu mengikut hok nenek dia dalam syarak mereka, walaupun dibahasa ke Yahudi, beriman ketat dengan Allah Taala. Yo tidok ado kan Israel, tidok ado Bani Israel tu kabiloh hok berjale male. Tapi Bani Israel maso tu betul berime denge Allah. Yang tidok ado kuca, yang tidok ado apo, walaupun satu kalimoh yang menetekan bapok-bapok mereko. Berime ketak denge Allah. Neh, umat Ishak berime denge Ishak. Maknonyo, hok nenek Ibrahim lah jugok syarak. Suhuf Ibrahim lah. Dan Yakub cucu pun berime denge hok nenek dio jugok. Anok dio walaupun 12 ore tu berime di situ jugok. Humi daripado hok nenek Ibrahim alaihissalam. Tapi situ tu nasah Ismail, kerano Ismail tu beranok di Makkatal Mukarramah, di Makki. Neh, sabit Nabi kito pun cucu daripado Ismail, cucuk pado Ismail pun beranok dari tanoh Mekoh jugok. Tu duduk bile tu. Neh. Kemudie selepah pado tu, tatkalo turun Taurat tu lah sekeje-kejenyo. Mereko anok cucu daripado Yahuda ni ingkarkan kitab Taurat. Itulah jadi puok Yahuda ni dibaso kepado ugamo Yahudi yang terpaling hebat, yang ingkarkan Taurat, mako satu ugamo yang kemuliaan di sisi Allah Taala, yang ingkar sebenar-benar kitab Taurat Allah Subhanahu wa Taala. Mako jadilah kufur mereko itu, umat Nabi Musa, selepah daripadonyo, teruh mari sapa kepado sekare. Berekar-ekar, bertali-tali lah musnoh demo, mereko itu. Ning kejahatenyo nisboh kepado anok cucu Yakub jugok hok jadi Israel ni hok duk pere lani tu. Takdok ore lain sekali. Kalu kiro hok asal. Sapo Nabi duk di Madinoh, menete Nabi sehebat-hebat, pak kabiloh Madinoh, seteloh Nabi hijroh, kaum Ansar, Muhajir, lagi munafik dan Yahudi. Munafik Yahudi ning lah duk gelombe, duk kepung mereko itu nok bunuh Rasulullah, lagi puloknyo katolah nok hamat Rasulullah. Apo? Diketuai Abdullah bin Saba, iaitu Yahudi, diketuai oleh Abdullah bin Ubay, bapok munafik. Neh, kalu dio kito royak sejaroh tu. Tapi hari ni buat kemukaannyo, neh, sikit nok kecek tu buleh rajak, tapi lek belake sikit, sekadar 10 minit. Nok kecek hari ni nok buat tambahenyo, yang Allah Taala berfirman di dalam Suratul Anfal. Kalu kito baco ayat 2 sapa ke ayat 4, duo ayat sajo. Denge duo ayat ni, Allahu Akbar. Yang mengikut ulamo mufassirin, ulamo tafsir, denge duo ayat ni kito jadi ore berime yang ketak. Duo ayat sajo. Dan kito jadi ore yang nyato-nyato lah buleh kato ahli syurgo. Selepah daripado kito berime denge Allah. Banyok ayat yang turun di Madinoh, di Makki, di Makkah tu mano tidok ado ayat ni. Ayat yang kepalo denge ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu, ya ayyuhallazina amanu. Berpuluh-puluh, beratuh ayat di dalam ayat suci Al-Quran, yang ayat turun di Madinoh, panggil ore berime. Itu, panggil ore berime. Allah Taala sendiri ajok ore berime. Hok ore yakin betul-betul denge Allah doh, dale hati sanubari ikatan denge Allah Tuhe. Yakin denge Nabi Muhammad sebagai mutabaah, ittiba kito denge Nabi sallallahu alaihi wasallam. Satu kalimoh kito tok ingkar doh hok Nabi. Serupo jugo dio kerano Quran denge Nabi, apo ni, Al-Quran denge sabdo ni, kalu kiro tu seolah katonyo hok daripado Allah Taala jugo. Kerano kemuliaan Nabi semenjak pado beranok sapa ke umur 20, 40, tambah jadi rasul deh. Allahu Akbar. Puok-puok kafir Mekah Quraisy tu sanggup denge Nabi. Mulio sungguh. Lagi pulo taat denge Nabi. Kerano titih barih Rasulullah ni titih barih satu sajo denge Abu Jahal. Kalu kiro duo tu, tu nek, apo ni, nek pupu. Neh. Dio becek daripado Murrah tu kalu bile mari. Sabit balik tu, tu ore panggil, apo ni, Bani Makhzum. Sabit Abu Jahal wak huduh sangat sebeloh balik lek tu. Ammar bin Yasir, Asiyah bini Ammar sendiri. Yasir tu hinggo sapanyo neh. Asiyah tu nyo ikak duo beloh kaki kane kiri, hambak uto gi, sebeloh-sebeloh, soyok roboh habih, nyo tike, nyo tikoh, yo wak huduh sungguh Abu Jahal. Kalu ore masuk Isle denge Nabi. Tapi belum daripado tambah jadi Rasul Allah. Agung demo ni ke Rasulullah. Percayo habih hok perkatae dio. Kerano Rasulullah tok biaso cakaknyo kazib, cakak bohong, cakak wak seloro, bendo-bendo hok tok buke. Rasulullah dok jadi kecik lagi doh. Ha, sampai itu setelah dia turun ayat suci Al-Quran, neh. Tak apa lagi mereka itu. Tak ada apa lagi. Sanggup Muhammad ni betul sungguh. Dia kata, "Masya Allah, anak cucu kita hok sore ning lah. Cakap tak biasa bohong, duduk akhlak hari-hari, kemuliaan sangat dia." Tapi hok tempat marohnyo, kalau kita ngaji akidah, hok tempat maroh sekalinyo, berah gitu orang Quran, cerita mak ni bulan Rajab. Nah, diangkat oleh Allah Taala, angkat Nabi sallallahu alaihi wasallam gi kepada Sidratil Muntaha. Terus sapa Hadratul Qudsi, sudah lalu dah. Turun mari sungguh, suruh apa ni, uluhiyah. Tentang rububiyah mereka itu tak ada apa-apa tauhid rububiyah ke. Puak musyrikin dia nyata Allah Tuhan. Kalau kata siapa Tuhan kau? Allah. Siapa menjadikan langit tujuh, bumi tujuh, badai-badai antara? Allah. Ni musyrikin. Dia yakin di situ. Tapi suruh semaye lepas pada Nabi turun Isra Mi'raj ni jadi gelupa besar. Dia tak se uluhiyah. Kerana dia wak patung, wak berhala tu sebagai wak sanak saja. Dia pun sembah Allah juga. Tapi dia wak sanak sebagai ni. Dia tak yakin benar kalau tak selagi sembah berhala tu gak sebagai wak wasilah. Dia beriman dengan Allah, tapi dia gi sembah, dia gi syirik di situ. Musyrik mereka itu. Walhal kita dah yakin dengan Allah, dah satu Allah. Yakin dengan Allah, satu tunduk pun kepada Allah, satu rukuk kepada Allah. Ya tidak ada kongsi. Tak kita ke? Walam yakul lahu kufuwan ahad, tidak ada kongsi kitanya sebagai tunggalnya Allah Taala lah, wahdah, wahdatullah. Tu tempat dia silap tu. Dia tak se sujud sembah tu. Dia nak sujud patung hok dia dak buat. Kerana hok ni hok tok nenek moyang dia. Tetap pegang memang Allah. Ha, tu tempat ada gelupa nak bunuh Nabi tu, tu akhir tu. Ha, sebab itulah orang-orang yang beriman di hari tu dia kata, "Eh, apa Muhammad ni? Kita dak sembah batu, sembah berhala mari dulu dah sebagai inilah gelupah kita hok asal tok nenek moyang kita nak ukar mari beribu-ribu tahun. Semenjak Ismail lagi turun mari ko tu. Eh, tak lagi ni, tapi tak yakin, tak percaya Muhammad orang tak biasa bohong." Ha, ni tempat ni. Satu keluarga dia juga, pupu-pupu dia, tak ada orang lain di Mekah tu, puak keluarga dia belaka. Puak Bani Quraisy, anak cucu Abdul Muttalib daripada Kilab juga yang turun mari tu. Sahabat Abu Jahal pun satu keluarga dia. Neh, keluarga Abu Jahal berime habis. Berime habis Abu Jahal sore jadi-jadinya. Akhir Al-As bin Wa'il berime dengan Nabi. Ha, tu nak royak kata nyo ning lah, nak royak kata idare main pelakonkan oleh Allah Taala sebagai takluk ilmu Allah Taala pada azal lagu ning. Ha, ni kita kena reda dah. Pak kita hari ni satu topok Islam ni jadi satu tapuk saja. Hok agama asing syukurlah, hok Islam tu jadi satu saja. Cuma selisih ikhtilafiyah nak sebuah ibadat tu, ha, tu bab lain lah. Lebih kurang tu alal mazhab dah lah kita kata dah jadi tu. Nah. Ha, kemudian setelah kita tetap beriman dengan Allah sebagai Allah Tuhan, sipe dah dalam hati senubari. Yakin dah Muhammad Rasul kita kejap dah sebagai wak penyipul lah. Makrifat kita, aqaid kita. Neh, satu teguh. Manakala yang kedua, yang ketiga, kita kata kita taruh satu malaikat Tuhan ni memang dah, Tuhan jadi yang tidak ada. Dia jadi dengan nur. Yang kita tak nampak lihat. Malaikat lepas pada mati. Malaikat atas muka bumi, Nabi kita sore boleh tengok malaikat. Orang lain tak dapat tengok. Neh, Tuhan tak izin lah. Tuhan tak izin. Ha ni wajib, walaupun begitu, wajib kita taruh satukan malaikat ni adalah, katalah, dewa Allah, tentera Allah. Neh, nak tunjuk katanya kekuasaan Allah, bijaksana Allah bukan apa sekali. Tok hantar malaikat semua dia buat urusan ambil nyawa tu rezeki. Tuhan tak ada hal. Neh, bukan dengan sahabat ni setengah pada setengah buat apa Tuhan tok malaikat jadi guna dia tolong kerja ke dia. Bukan begitu. Itu ni notis saja, menunjuk kata malaikat ni adalah satu perbuatan Allah Taala, makhluk Allah Taala, ia tak berasa deraka dengan Allah. Allah suruh sujud, sujud terima tu. Allah suruh rukuk, rukuk. Allah suruh ambil nyawa, ambil nyawa. Tak pelak satu saat. Ni kerja malaikat. Nak notis kata mereka itu tetap jagakan undang-undang hak Allah. Pak kita pun demikian juga tu. Ha, nak ambil sebagai nak ambil kita tu wak ambil orang panggil mutabaah hak malaikat tu kerja dia. Kita baca sejarah-sejarah malaikat, okey, dalam kitab-kitab ulama tu. Orang yang maksum. Orang kerja untuk ugamo hak Allah, iaitu ugamo Islam. Yang suci, yang bersih. Satu lagi, hari kiamat. Ha ni kito keno yakin. Ha ni musyrikin tak cayo ni hemo ni. Apo kito ni mati hidup kelik semulo, kito jadi syurgo nerako. Ha ni dio eka Quran dio ni. Hok tepak dio eka Quran yang paling hebat. Eka perkaro. Sampai ore berime ni, hok betulnyo, berime ngan perkaro ghaib lah payoh. Kito hari ni payoh. Tapi walau bagaimano doh kito terimo Allah Tuhe, Muhammad Rasul, cukup ne tu, mako memang kito keno yakin. Memang kito keno yakin. Supayo kito tengok doh, akan berlaku ni dalil ni, ore ugamo asing pun di hari ni pakat doh lah. Oh, yakin belako doh ugamo asing pun, ado dio masuk Isle ramai tu. Nisbah kepado Nasoro Yahudi dok lah. Nasoro ni dio mudoh. Neh, yang bahaso kharadak tak kharadak pun jadi Isle banyok hari ni. Berapo puok Nasoro apo? Kemudian selepah tu akhir sekali ni oyak katonyo qada dan qadar, hok ni penting. Hok ni apabilo kito yakin humi ni, hok ni betul sekali dengan Allah Taala dan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ore nok yakin qada dan qadar Tuhe ni payoh. Semuo dok berlaku tu mudoh-mudoh kito deme hari ni, esok kito sega. Hari ni yo kitonyo kayo, mungkin esoknyo nyo peraik oleh Allah Taala harto kito habih. Hari kito keno yakin hok ni. Hari ni kito kayo, esok kito miskin. Ngapo dah tu? Hari ni kito sene, esok kito susoh. Ataupun hari ni kito susoh, esok kito sene. Hok ni wajib kito terimo. Hari ni kito sakit, esok kito sembuh. Katakanlah akahnyo hari ni kito sembuh, esok kito sakit. Semuo tu adalah hok ni hok rukun ime, hok ni hok payoh sikit pado hok lain-lain. Turun kitab di langit, 104 buah, empat buah memang dah mudah tu. Tapi jale ni alaqoh satu lakoh, satu lakoh, kito nok gi berime dengan perkaro apo ni? Qada dan qadar sebagai takluk takhsis bagi kudrat, takhsis bagi iradat ni kito keno, hok ni keno ngaji jadi banyok sikit. Sampai itulah ulamo dio kaca sangat ni sebagai mengaji kudrat Allah, iradat Allah, ilmu Allah. Takut kito geleweng situ. Setelah cukup doh kito ni termasuk dale hok Tuhe panggil ya ayyuhallazina amanu. Jadi kito masuk situ. Sampai tu satu ore kito katonyo ore ni tok keluar ko, tok gi ke situ ko, tok gi ke sini tok. Dio cukup ni, ore tu iman. Nuri kato ore kilah piyoh. Ai ka sarung kilah piyoh, motong getoh galo padi. Cukup ime, cukup ni, cukup ne perkaro sebagai rukun ime, ore ni ore berime. Tok semaye. Ha tu berime fasik, ha yo gi duk situ pulo. Ngapo dah tu? Tak poso. Iman tapi dio fasik. Selagi dio tak ekakan perkaro hok kewajipe bagi Allah. Hok Tuhe fardu, hok Tuhe wajib. Apo dah tu? Ha, ni keno jago kito hari ni. Sampai kito kato satu ore mati, oh, tak ado jale dah semaye ni. Dok maso ore kito dengan Halimoh kito di rumoh. Dah kito ke, napok tahu dio tok semaye. Dio ni Allah poso malah lah dio mengaji pakat dok ke masjid. Tapi betul cukup dok dio ni? Cukup. Ha, iman. Pah masalah doso, masalah tok semaye tok poso tu Allah. Buleh jadi apo satu perkaro tu ado kehebate dio yang membawa Tuhe hapung sekali kesalahe dio. Sampai kito nok gi tahdid satu-satu ore mengketak ke pege tengok zahir tak buleh. Tak buleh. Sampai keno jago benar. Tak ado ore kafir nok kato mu hoi kafir, tak buleh lagi. Buleh jadi esok luso masuk Isle, nyo dakwah, nyo mengaji lebih pado kito lagi. Ha, fitnah lagi tu. Cabik hok dape, bendo kito tok tahu, tok buleh. Yo kito nok kato satu perkaro, satu perkaro. Cumonyo tengok-tengok wak berdalil lebih kure katonyo, dalil tu, dio detik tu, air luar, dalil ado air batu. Ngapo kering ketak luar, oh, panah weh. Ha, ado air panah, air sungai dale tu. Kok dah tu weh kito. Sebab itu kaedah mari katonyo, az-zahiru lil bashar wal batinu lillah. Kito koda-kodanyo sebagai asbab zahir sajo, hok batin, hok sebenar pado hakikat ni. Hok tu hok Allah. Ha, tengok ore kito baco sejarah dah. 99 bunuh ore tu, sejarah tu ketak, hok nyato tu sahih tu. Akhir sekali gi bunuh tok guru akhir. Nok cukup so dah 100. Apo dah tu? Atu cukup 100. Gi tanyo tok guru hok besar, hok baso comel, hok baso akhlak mulio dio kato, "Ai, tak ado apo eh. Alallah nok apung doso buleh eh." Tu 100, 1000 umar tu kalu kiro Isle Tuhe tok terimo. Jadi sahabat Nabi lagi yo ketak pah pulo jadi tok mentuo Rasulullah. Ya Rasulullah nah pulo akal dale 10 ore tu. Umar termasuk dale ahli syurgo. La ilaha illallah. Tapi dale hal tu nok royak kato ni sahabat Nabi. Dio keno tike 17 lube di waktu subuh ni Umar. Sahabat Nabi banyok mati syahid belako. Kalu gi duk di Mualla di kubur Baqi banyok syahid. Umar sendiri, Abu Bakar aja mati tidak ada terbunuh. 2 tahun 6 bule dio jadi khalifah. Umar 10 tahun 6 bule. Dio ore ni tok keno denge ugamo Isle ni banyok maso tu. Lamo baru-baru. Walau Umar ni ketak biarlah dale unde-unde Rasulullah, hukum Allah Taala, baso denge kitabullah. Tapi setengoh ore Isle kade-kade tok puah hati lagi maso tu. Walhal bunuh dio ni ore Majusi. Hinggo sapa 17 lube dio semaye subuh cerak, cerak, cerak. Rekaat ye keduo tu mengikut pado sejaroh digati oleh makmum semulo naik mari, lepah tu baru duk sipe daroh penuh ke atah sejadoh. Dale hal tu tu buleh kecek duk senyum lagi. Dio kato turut Huzaifah mari. Panggil Abdullah anok dio, "Ya Abdullah, mu turut Huzaifah mari." Turut apo? Dio nok tanyo. Sapa takut tu pak kito hari ni nok ambik pikir, nok ambik selakunyo, kito wak ambik wak hukum kito. Dio kato Huzaifah date mari. Sapa? Tengok, la ilaha illallah, ya Amir Mukminin, wak ko daroh itu lalu. 17 lube ke kemai. Abih ko tabe, ko tah belake keno. Dio kato, "Aku nok tanyo mu sikit. Kerano Rasulullah cerito denge angkau ore munafik dale koto Madinah, dale bandar Madinah ni angkau tahu sore, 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 sore. Duk dale buk mung Huzaifah. Adokoh aku ni," time ni dio tiok. Time ni Umar tiok, walhal daroh penuh terbit air mato lagi. "Adokoh aku ni termasuk dale sore ore munafik?" Tengok, sebab tak tu. "Adokoh aku ni, ya Rasulullah, kato satu ore-ore munafik? Sering-sering ado dale buk hok mung, dale hok mung peringate, ya Huzaifah." Huzaifah tunduk. Kerano apo Huzaifah tok royak? Kerano Rasulullah tok wi Huzaifah tu cerito bendo ni. Ake seduduk. Ake seduduk. Ake senyak, tok buleh royak, tok buleh cerito. Sapa Huzaifah tok royak. Walhal Umar tu, dah tok tuo Rasulullah lagi. Sahabat ye paling ketak. Hinggo sapa Rasulullah nok mati dio kato, "Iqtadu billazain, mu turut duo ore ni nyato." Sebab tu aku doh. Satunyo Abu Bakar Siddiq, ye keduo Umar ibn Khattab. Umar tahu, tapi tanyo lagi, dio nok mati gitu. "Adokoh aku Huzaifah termasuk," dio kato, "eh Rasulullah, satu ore munafik dale serama-rama tu, takut aku ado sore dale tu." Tanyo pak kito, Allahu Akbar. Pak kalu kito setaro mano, kito nok mati, duk bergaduh hok tu. Hujung Tanjung tu, tok leh tu keno wi Ismail. Dio hok budak Palah tu wi ke Abdullah. Pah tanoh bende wak padi tu wi lah ke Halimah. Kito ni bergaduh ko tu. Napok? Umar tok bergaduh lagu tu. Dio takut mati dale munafikin. Satu lagi. Tapi yakin doh kalu Isle dio mati syahid doh. Sabit mulo-mulo sapo bunuh dio, dio tanyo. Ore Isle ko ore musyrikin ko Majusi ko Yahudi? Dio kato Mujassimah. Oh, dio senyum. Makno nyato dio tu mati syahid. Lepah tu panggil Huzaifah mari hok sani. Adokoh lagi aku ni masuk ore munafik ye dikatoke Rasulullah? Mako Huzaifah tunduk tok leh cerito. Tapi nyatolah Umar ni tidok ado. Mako dio pese, hok akhir sekali dio nok abih nyawo, pese ke Abdullah anok dio. Setelah Huzaifah undur tubik keluar. Ya Abdullah, atah janazoh ayoh, sekiro ayoh meninggal, kalulah Huzaifah mari semaye atah janazoh dio, mu panggillah berama mari semaye. Suko Nabi. Apo ni, suko Umar. Akan tetapi kalu aku tu Huzaifah tok mari. Huzaifah tok mari semaye, mu tok soh semaye lah. Mu soh semaye. Makno aku tu buke Isle. Aku buke termasuk dale Rasulullah kato munafik. Tapi setelah dio meninggal, Huzaifah sapa dulunyo duk caro janazoh dio tu. Penuh mari, itulah nyato. Sedeke maklum doh, Umar dikhitabkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam satu ore ahli syurga doh. Ha, ni ore berime maso dulu, sahabat-sahabat ni, kalu kito tengok, kito nok wak muko sebagai Walaupun tak de samo, de pelito-pelito lekok tak apo doh. 2-3 kilo napok meroh-meroh anu dio nak ke, de turut tak apo doh. Alhamdulillah doh. Deh, mugo-mugo kito ni duk situ. Ha, sabit tu di sini hari ni sekadar duo ayat sayo nak baco, kito wi cukup limo selepah daripado beriman kito, Islam kito yang salim, yang bersih. Kito kato gitulah tiap-tiap ore ni. Iman kito cukup ne doh. Kito ni ore panggil diakuankan oleh Allah Taala termasuk dalam ya ayyuhallazina amanu. Dio masuk doh. Sampai doh setengoh pado setengoh, harap maaf. Setengoh pado setengoh lah. Oh, tak selagi begitu mu buke dio lagi ni. Tak selagi begini, tak selagi begitu ugamo deh. Mace-mace lah. Dio tak leh kato hok tu. Tapi dale tarekoh dio tu begitulah, lebih kure sajo. Dio doh cukup ne ni, nyato doh ore ni termasuk doh denge hok Tuhe panggil ya ayyuhallazina amanu. Neh, katolah ya ayyuhallazina amanu taqullah. Ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum wa ahlikum, kato gilo. Tapi hok sayo nak baco hari ni nyo, Bismillahirrahmanirrahim. Innamal mu'minuna allazina iza zukirallah wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadathum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Allazina yuqimunas salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ulaika humul mu'minuna haqqan. Lahum darajatun 'inda rabbihim wa maghfiratun wa rizqun karim. Sadaqallah wa ma'nal ayah. Sadaqallahul azim. Allah Taala wari denge innama. Ning taukid ibarat kuat. Seteloh mu berime cukup doh. Seteloh mu berime cukup doh, limo perkaro mu keno beramal. Ime cukup doh ne, yakin denge Allah, denge Rasul, hari kiamat, kitab Allah, malaikat Allah. Ai, qada dan qadar, hari kiamat katakanlah. Itu sebagai tamat te aqaid, penyipuh hati kito. Kalu mu nok jadi ore baik, ore hok Tuhe redo hidup gi sapa ke hari mati, keno ado limo lagi. Buke limo Islam. Buke ne iman hok tu nyato doh, ado duk sipe doh. Ne Islam, kito duk kerjo doh semaye. Tapi sem tamboh oleh Allah Taala dale Suratul Anfal ni duo ayat, limo perkaro ni, ni nyato ore ni, mudoh-mudoh ore ni, ore yang syafaat oleh Nabi. Ore ni Tuhe redo hidup atah muko bumi. Redo hari mati, redo di alam barzakh, redo di pade mahsyar, akhir termasuk dale ashabil yamin. Ore terimo surat nge tange kane. Dijaminkan oleh Allah Taala sendiri. Limo perkaro lepah daripado Islam dan iman. Ini sebagai amale yang paling kuat ketat ni, nok noteh kato ore ni, masya Allah. Ore ni hebat dio ni. Sahabat Nabi limo ni seteloh tu ayat ni suko. Sahabat Nabi suko. Kerano ayat ni turun di Madinah. Suko kerano tu. Suko sikit. Buat sikit gi sapa kepado ahli syurgo. Begitu nah. Bahkan lepah daripado azab Allah tu hapus doso. Limo hari ni kito ambik. Ha, kalu hok tahu doh, kalu hok duk kejap doh, alhamdulillah. Kalu hok raso tak biaso dengar lagi hok ni ni. Ha, hari ni sayo nok wi cukup limo ni. Ha, sebab itu Tuhe kato kepalo sani, "Innamal mu'minuna allazina iza zukirallah." Bendo kito dok buat doh. Hanyo sonyo, sesungguh ore beriman itu ore mukmin. Di antaronyo lelaki perempue. Ore mukmin ni ore buleh kerjo hok Tuhe suruh. Tuhe suruh kerjo selalu. Tuhe suruh buat selalu. Dengar ayat ni, Allahu Akbar. Nok buat. Sahabat Nabi turun ayat satu-satu ayat tu, dio nanti tengok bule Ramadan. Dio nanti tengok, ya Rasulullah, lepah poso, lepah memfardukan poso. Ya ayyuhallazina amanu kutiba alaikumus siyam kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun ayyaman ma'dudah. Oh, tuo poso doh, kito fardu poso doh. Sabit yo lepah pado semaye tu di Mekoh, di Makkatal Mukarramah, 27 Rajab kito ni. Sabit kepak bule Rajab ni. Dibaso kepado Allah Taala ni, kerano Allah Taala akak Rasulullah naik terimo semaye. Tu dio nok royak katonyo. Ha, dibaso kepado Allah bule Rajab. Diidafah litasyrif ore panggil. Disandar kemuliaan sangat bule Rajab, dibaso kepado bule Tuhe benar. Sya'ban dibaso kepado bule Allah, apo ni, bule Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dibaso idafah litasyrif ore panggil. Gi kepado Ramadan, hok ni hok kito. Hok kito Tuhe wi besar jugo. Ha, sabab itu dale ayat tu ado ayatnyo, "Inna iddatasy syuhuri indallahi itsna asyara syahran fi kitabillah yauma khalaqas samawati wal ard arba'atun hurum, zalikad dinul qayyim." Pak bule dale 12 bule Tuhe wak belako. Tapi pak bule ni ore panggil arba'atun hurum. Bule ye Tuhe mulio sangat. Doh bule Allah belako 12. Pak bule ni bule mulio. Ha, tahu belako doh pak bule. Satu ni Rajab. Rajab bil asam. Rajab tuli. Satu. Yang keduo, Zulkadah. Ha, kito kamaknyo gi kok Sya'ban, Ramadan, dok gi kok nu. Lepah Rajab gi kepadonyo Zulkadah. Dulu pado bule haji tu, bule 11. Bule 12 Zulhijjah. Ni bule arba'atun hurum hok sebut di dale ayat suci Al-Quran. Bule ni bule ore kafe dulu sejahe-jahe dio, dio bule ni. Dio tak bunuh, tak pere, dok biaso make daroh di hujung pisa, dok biaso tak telapa ore ke tengoh jale, dok biaso make erok dio, dio bule ni. Jahe-jahe dio pun dio reti bule ni. Ha, kito la ni dak tahu lah deh. Hok berime ketak doh tu, hok buleh poso semaye lagi deh, hok buleh haji berumroh lagi. Tak ado kiro bule apo deh, keno caro dio kedegak semace. Tak ado patengnyo lah. Neh, Rajab, Zulkadah, Zulhijjah, Muharram. Neh, bule akhir, bule awal. Muharram awal, akhir Zulhijjah. Ni bule hok Tuhe sebut arba'atun hurum, yo kato Rasulullah pak bule ni. Rajab, Zulkadah, Zulhijjah, Muharram. Ha ni keno kerjo. Pah nok kerjo apo ni? Nok kerjo hok ni. Innamal mu'minunal ladzina iza dzukirallah. Sesungguhnyo ore mukmin di sisi Allah, hok Tuhe jago, hok Tuhe tengok, merekonyo apobilo dengar ayat Quran, wajilat qulubuhum. Apobilo sebut namo Allah, dengar suaro ore sebut kalimah Allah, kalimatil jalalah, hati dio getar. Tak dok kiro dengar ore mengaji Quran dale speaker pun, pasa tali syarik pun dio beraso buke kato main-main dok dengar tu, Allahu Akbar. Tak dok kiro surah gapo sebut kato ayat suci Al-Quran, hati dio beraso jatuh, beraso risau, beraso, lebih-lebih lagi ore be Zuhur deh. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kalu letah perabung dio tahu tuko tu. Gaji-gaji tahu bih tu. Woh, woh, ding. Beradu dulu. Getar dengar namo Allah Taala ore sebut. Kito ngan ore be tak dok lah mano. Kade-kade setengoh pado setengoh pulo di ore be tu nok belajar di mikrofon. Ado tu weh. Ha, mungkin ore tak be lagi, be sekali belajar-belajar. Tak buleh, hare dok belajar mikrofon kito, hare tak be, tak keno tu hare. Be ni besar nah. Ore be dikatoke ore yang maghfirah. Maso-maso Rasulullah ado di, atau salah ingat di Hujum, di Hujum dale sejarah. Jepuk undi nok be. Maso Nabi jepuk undi. Kerano besar be. Kito dok, mari kalu dok limo ore pun, oh, ni tak dok lagi ni, tuke be dok mano ni? Apo tuke geno nah, awak geno enta. Hak limo ore, pak ore dak ado teh. Lah buleh tak ado dak payoh. Nok wi dengar pokok kayu kaye, nok wi dengar segalo bute pase, nok wi dengar segalo beriung beriak, nok wi jadi saksi. Dale kubur tu jadi saksi. Kito dok panggil lafazil jalalah tu. Maha besar Allah, maha besar Allah, maha besar Allah, maha besar Allah. Seluruh dengar dengan suaro kito satu. Sapa ke malaikat atah langit menyahut, bertasbih, Setelah mereka yang berazam, senyap mereka itu sapa ke Hadratul Qudsi. Di arasy, arasy apabila ore be Zohor Asar geta. Sebesar-besar arasy geta. Lah ni malaikat dok tanggung empat ore. Akhir dekat kiamat, samaniyah, lape ore. Geta, geta. Ni ore be. Tapi kito di rumoh tak dok geta mano. Kalu dok galo sok, gak sok be, gak kawe nok sikit lagi ni. Deh lah tu pukul 3.30 lagi sana habih. Ha. Pendek kato poso, zakat, haji pun demikian. Sebut namo Tuhe dok dak pening kito keno geta. Tak dok kiro baco ayat suci Al-Quran, denga be, denga komat, denga ime baco Fatihah, sabit tu wajib kito denga tu. Semaye sabit kito buat apo tak keno kato sekali nga dio tu be. Ni nok tunjuk, nok noteh kato kito dale semaye awal kali keno denga Quran. Kito ore makmum, kalu 100, 200, 1000, bejuto di Mekoh, keno denga baco Quran. Lebih lagi Ummil Kitab. Ibu kitab, Fatihah. Doa separuh, memuji separuh pado Allah. Memuji mulo-mulo sapa ke iyyaka na'budu, dio doa wa iyyaka nasta'in sapa ke waladdallin. Tu doa. Ketak doh dale semaye, cukup kito mengabdi kepado Allah. Lepah tu berwirid pulo doh. Pado gi duk di mano kito? Hebat, hebat. Tuhe wi hebat doh. Ha, tu maknonyo innamal mu'minuna allazina iza zukirallah. Kito jadi makmum 100, 200 ore, denga tu ime baco, Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Denga dio. Ar-Rahmanir Rahim. Ha ni, iza zukirallah. Ha, kalu be pun, hayya 'alas salah. Mari pakat semaye, tak leh, kawe tak leh duk doh. Kalu duk beku pun keno beku sipe lah, keno gi doh. Di masjid. Tepak jamek, tepak majmuk, tepak situ, tepak kemuliaan sangat keno gi. Tak leh duk, tak dok doh kito nok gi semaye dale kubur. Habih maso nanti semaye di anu. Napok doh tu? Ha, nok gi semaye di mahsyar tak leh. Nabi gi sujud sikit sajo. Hari nok syafaat tu. 500 tahun, 500 tahun. Mulo-mulo gi kepadonyo Abul Basyar. Gi sok nenek kito ado beli. Penuh puak-puak meloso, puak-puak hok berime, tak apo, dio duk sedak doh. Boh bayak gak. Boh bayak rahze tu, bik tigo cabe tu. Duk boh bayak nur doh, walaupun beratuh ribu tahun dio doh hebat doh. Puak-puak hok duk keno takzib, puak-puak hok duk keno sekso lebih kere, hok berat, hok tengoh, hok berat lagi ni, tak leh duk kito. Wi tetak, ha, wi puak kito keno gi menghadap kepado Abul Basyar, iaitu Adam alaihimussalatu wassalam. Ado kato hari ni nafsi, nafsi, mung, mung, aku, aku tak leh doh. Aku ni rupo-rupo ado gak kesalahe denge Allah. Kito make buoh kayu dale syurgo tu lah, ado rupo-rupo, tapi buke saloh, ijtihad saloh ore panggil. Gi kepado Nabi, Nabi apo, Idris. Idris kato begitu jugo, "Hei, hari ni hambo Allah Taala, di kalange umat aku sendiri pun nafsi-nafsiyah." Belarok gi kepado Nabi Ibrahim. Kalam samo sajo. Kalam samo. Teruh gi kepado Nabi Ishak, Nabi Ismail, Nabi Yakub, hok duk cerito, akhir sapa ke Nabi Isa. Isa kato, "Mu gi sok sedaro aku lah." Buleh jadi Allah Taala siap doh letok ore nok buko syafaat, nok buko timbe-menimbe. Nok untuk mengapungke sekalie doso ore saloh selagi ore tu berime. Ore hok saloh tak dok bose. Nabi kito tulung secukup-cukup. Gi sapa sok Nabi, Nabi tahu doh sapa pun sebutir makhluk nuh. Kadang-kadang meliun juto, lebih lagi banyak, banyak, banyak. Ambik daripado Adam sapa kiamat tu gawe banyak hambo Allah Taala. Penuh keno di situ. Nabi kito kato gano? Nabi kito, "Ana laha, ana, ni pekerjo aku doh, ana laha." Tok sanggup serto-merto, pup, pup, sanggup. Ni pekerjo aku. Ana laha, ana laha, ana laha. Gi ke piyoh Nabi sujud pup di bawoh bayange arasy. Mitok denge Allah nok syafaat. Ni Nabi kito keberanie kito terhadap Allah Subhanahu wa Taala. Hok lain tok berani belako. 124,000 nabi, 314 rasul, 25 hok sebut dale Quran, cuk. Ni nok tunjuk kehebate Nabi kito, sabit puak kaum-kaum Quraisy tengok itu, Allahu Akbar. Ning lah Muhammad jatuh sejahtera Tuhe bui ke dio, la ilaha illallah. Lebih hebat. Sujud pop. Nabi kito sore makhluk sujud Tuhe di bawoh bayange arasy. Tak dok ore sujud. Nabi kato sal, Tuhe kato sal Muhammad akak, sal tu'ta. Ana asyfa', isyfa', tasyfa', yusaffa', tusaffa', tusaffa'. Aku ore syafaat. Aku tanggungjawab. Aku ore penulung, aku ore syafaat, aku nok buko syafaat. Buke apo dok. Sebut aku, aku tu. Hok Tuhe wi ke Nabi hok ni. Khah. Bebah Nabi kito di pade mahsyar. Tak dok mitok Nabi wi, Tuhe wi doh. Sujud sikit Tuhe kato, "Sal ya Muhammad." Akak kepalo. Mu nok gapo? Aku nok mitok syafaat. Kullu ummati, kullu abdillah, haza syafaat. Pado yauma hari ni. Nabi kato sal, akak, Tuhe kato sal, akak, akak. Deh, sal tu'ta, ana asyfa', isyfa', tusaffa', tusaffa'. Aku ore syafaat. Buko selalu perah, buko sabik, jujur turut belake Nabi timbe perah, perah. Hok bahaso supo kito ni, gak timbe main-main doh dah. Main-main timbe-timbe lepah, timbe-timbe lepah, timbe-timbe lepah. Keno hok bahaso 1000 tahun dok cakung atah neraco. Tu dio nah. Dio khilaf tigo kato. Setengoh kato timbe buk hok rokek atik, ulamo setengoh pendapat kato dok, timbe tue kekeng. Kane baik, deh, kaki kiri jahak. Hok lamo-lamo bena. Kato ulamo sapa 70,000 tahun di atah neraco. La haula, 70,000 tahun ni sebanyok-banyok atah neraco. Ha tu idare doh lah. Tapi umat Nabi Muhammad sebanyok-banyok tok lebih pado 17,000 tahun. Tapi kito nok wi jadi satu saat jadi wi timbe. Timbe-timbe serak. Al-waznu yaumaizil haq. Neraco Tuhe timbe tu sebenar keno yakin hok ni. Tapi duk khilaf di antaronyo timbe tubuh tue ko, timbe buk hok rokek atik tulih ko, ataupun Allah Taala buat jiring jahak, jiring baik, wak setoko, tok atah neraco. Kapuh kabih umum-umumnyo anu duk sini. Hok jahak, hok baik, semaye pun duk sini, poso duk sini, sedekoh duk sini. Hok mu senyum duk sini, buat duit tengoh jale pun duk sini. Ha ni hok jahak, hok ni hok mengupak, hok ni hok deki. Ha, timbe. Hatta hok Nabi ambik kain serbe letok tu, dale sejaroh tu dio lah, dale hadis-hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Napok berat sikit, tak dok kiro umat mano Rasulullah. Sebut hamba Allah Taala ambik pado Adam, sapa kiamat, Nabi kito syafaat. Lepah tu pakai syafaat doh lah. Ore mati syahid pun syafaat. Ore mengaji ugamo pun syafaat. Bapok syafaat kepado anok, ha tu dio ado tu. Turun, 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 turun gi, habih. Lepah tu baru titis sirat. Tu ore panggil apo ni? Ore panggil bertertib di situ. Titis sirat keno jago besok hari ni. Ni bele-bele nok gi baco anu. Duk tengok dale kitab, ado sebuah kitab. Sayo bejupo. Hok takut sekali bahaso terkejut, tengoklah, tak biaso tengok, jadi tengok. Iaitu ore pemerentoh tak lebih pado tujuh jakoh. Kalu pemerentoh yang zalim. Tok nebe, tok kemene, tok kotik, tok bila, tok ime, tok selawat ore pemerentoh ni. Akhir sekali, ha, dale satu keluargo tok laki. Tak lebih tujuh seto, patoh turun. Ning keno jago bena kito hari ni. Allahu Akbar. Pemerentoh. Lebih-lebih lagi tok kemene harap maaf tok kemene, tok nebe, tok selawat ni. Tu nok sebut pado kaji, ye serupo denge tok ime pun, tapi dibahaso kepado ugamo tok ime khatib bila. Tapi tak leh main bahaso tok ime ni pun setengoh pado setengoh doh hari ni keno jago bena ni. Jatuh turun di situ nok royak kato 70 tahun baru bunyi glem. Turun gi patak nerako jahannam. Tak dok turun dale lazo, hawiyah, hutamah, turun jahannam. 70 tahun duk melaye turun. Hok ni khah bagi ore merentoh yang tok adil. Sabit kito nge bini keno wi adil. Bini terhadap laki keno taat. Denge anok kito keno wi adil hari ni. Tu dale keluargo kito. Nu hok besar takut tu nebe, tok kemene, tok ime ni, Allah, hok ni gak ni. Sabit hok Umar tok se jadi pemerentoh, jadi rajo ni, Amir Mukminin, tok sanggup Umar, tapi tak dok ore sebutir Madinah, tak dok kiro Ansar Muhajirin duk pening ke dio. Kito dok habih 1000 sebutir pun kito nok, ore Tambuh pun nok semace aku. Hok ni kalu-kalu itu napok keno lepah sebeloh. Jago weh, insya-Allah lah. Kito mugo-mugo banyok berdoa nge Tuhe ni. Takut jadi pemerentoh ore ni. Walaupun 10 ore dale kapung takut, takut. Payoh, payoh. Neh, sebab itulah Umar kok mano-mano jadi pemerintah, hari dio taba jadi Amir Mukminin, lepah Abu Bakar wafat, dio pege pede baco khutbah, aku tak betul, betul aku denge hujung pede. Suruh bunuh dio. Ade. Pah kito tak apo tanggung tu dah kawe, nok aja. Dio jadi tak ado apo lah, lepah sebelah ikut nok jadi. Na'udzubillahi min zalika, minta wijah. Satu ore berime apabilo dengar suaro Allah, lafaz jalalah, dengar namo Allah Subhanahu Wa Taala, sifat-sifat Allah, hati getar. Takut. Pah kito takut ke dok? Dengar ore baco Quran, Allah dok baco Quran. Kito dok, demo baco Quran dale, kito luar gege. Ni bawa pado buto mato hati ni. Kerano kalam Allah. Buke dio syi'ir-syi'ir, buke keno dio doh secara Nabi kalu ore baco zangi ke. Sepatut kito keno dio doh. Baco ayat Quran kito keno dio. Keno perhati dengar, tak reti makno tu bab lain, kito tak ado ngaji dio doh ke. Kito dengar lafaz tak apo doh. Jadi kebajike besar kito ore dengar. Ore dengar Quran ni tak soh bose, tak ado baco, dengar aja. Tengok huruf Quran aja dapat doh 10 kebajike. Tengok huruf, buko. Nak buat keno kito tak ado ngaji. Pagi-pagi buko, 15 minit katuk, betul buko nok tidur, habih lah. Baik air mato. Ning termasuk ore mulo-mulo golonge ore buleh duk bau sekali nge Nabi dale syafaat Rasulullah. Ore tengok huruf Quran. Ore tengok huruf Quran. Pah apo ke lagi ore baco kito dengar. Ha, tu, lepah tu baru inginnyo, wajilat qulubuhum. Wa iza tuliyat alaihim ayatuh zadathum imana. Tu dengar ore baco. Dan dio baco ayat Quran sendiri, dio kau tambah zok selalu dah. Duo sifat ni ore mukmin, hok tu ado cerito. Kalu tino mukminah, serupo jugo. Kito suami isteri, jire-jire kito, keno lasok kakah ni. Ning Al-Quran. Ummi dulu nok nyato ore mukmin di sisi Allah, ore mukminah tino di sisi Allah Taala, ore yang mak agung dengar ayat suci Al-Quran. Dengar ayat Quran, gelisoh selalu dio. Upamo dio baco sendiri, ko lebih takut, ko lebih takut, ko lebih mari takkid denge Allah. Habih raso, raso. Duo. Sakni semato-mato dengar ore be ke, ore baco Quran kok jire rumoh ke, dale masjid ke. Ngapo dah tu? Yang keduo, dio baco sendiri, ko baco, ko takut, ko baco, ko takut, ko tambah yakin. Sebab ore baco Quran ni, soh bose lah. Ore ni dapat selamat. Ore ni dapat selamat. Dapat syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dan Tuhe redo hidup dunio, make minum, walaupun tidak ado mitok, tidak ado doa yang banyak. Ore istiqamah denge ayat suci Al-Quran. Bacolah Qul huwallahu banyak hari-hari. Tak pandai hok lain, Qul huwallahu banyak. Allah, sikit nak sambung deh, nak tambah sikit. Ore baco Qul huwallah nak masuk pitu. Gi tengok fadilat Suratul Ikhlas dale tafsir Nurul Ihsan. Ore baco Qul huwallah nak masuk pitu, lepah kelik semaye subuh. Nak wi sale Qul huwallah sekali kepado keluargo. Mugo bini tok gi dah kan, ado baco Quran di rumoh pas semaye nge anak kito. Kito tak ado ajak dio, kito gi sore, tak apo dah. Awak rasa kito pun tak ado gi. Mano ado tu? Ingat deh, hari ni wak amal selalu. Sayo nak wi selalu hok sayo tahu hari ni ijazah di antaronyo nak masuk pitu rumoh. Zugak ko, tanggo ko, beradu dulu, baco Qul huwallah sekali ye. Pah tu baru salam. Ore duk sining, duo Tuhe wi. Ni hok Rasulullah kato duo. Kito tengok dale fadilat Qul huwallahu ahad. Duo. Satu, ore ni lepah sekso kubur. Lepah hipik tule rusuk denge kubur. Pah apo lagi amale setaro ni? Sekali Qul huwallah. Sekali ye ni. Pah tu salam lah. Ama hok ni, terbaik gi beli bawe ke kelik kenak ahli ado di rumoh. Baco Qul huwallah, wi sale. Limo kali terbaik, limo kali masuk, limo kali masuk Qul huwallah. Tak ado banyak. Royak pagi kato ko sebeh tu, hok tu kito dok masuk rumoh doh. Hok ni hok masuk rumoh. Rumoh kito tu heavy, malaikat rahmat keliling semuo. Tapi salat qul huwallah, lepah tu salam lah. Bagi kito salam, tak lekak doh nok qul huwallah. Salam tu pun dok daik doh. Kito lah ni deh. Ado doh, masya-Allah doh. Kade-kade salam tu pun berat. Nah kito keno salam. Suk gapo tak ado ore wi salam ke tie, malaikat dok nati nok jawab salam. Tu ajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Deh. Yang keduo, lebih baco qul huwallah nok masuk rumoh. Rumoh tu tok jadi papo. Rumoh ni Allah Taala jago tiado kepapoe ni hok dunio. Bele-bele, bele-bele. Hok yang ketigonyo hok lebih hok ni hok kito beraso ngeri denga. Nok titi sirat malaikat cekong alek ni hata gi pitu syurgo. Cekong alek kepalo ni hata gi ke pitu syurgo. Gi tengok dale fadilah Suratul Ikhlas dale tafsir Nurul Ihsan ni. Ni hok sayo kecik. Gi tengok hok besar tu. Dio tafsir nyato di situ. Pah kalu baco pak, apo ni, tigo kali, tu heavy kelebihe kepado kito sehebat-hebat. Jire kito tu kalu doh sakut pauk tu heavy rahmat habih keliling tanggo rumoh kito. Sabit kito sore baco tigo kali. Gi sapa kepado 10 kali tu hai apun doso 50 tahun. 50 tahun hok lepah doh. Apo habih. Tak ado apo, Tuhe Maho Kuaso. Pah di mano suroh Tuhe satu duk depe, Tuhe satu duk belake takkid. Qul huwallahu ahad. Kato Muhammad satu Tuhe tu mudoh-mudoh. Satu Allah, tunggal Allah. Tak iya. Sudohnyo kufuwan ahad. Satu Allah. Ayat pulo ayat makrifat, ayat aqaid, ayat keyakine kito terhadap Allah. Kato Muhammad Allah satu. Kepado ore hok baru berime denga Allah Taala, hok tanyo Tuhe mu jadi nga gapo? Mu kato Muhammad Tuhe, Allah tu satu, hok wak langit bumi ni tak ado kongsi nga sapo. Neh. Tak gitu. Allahus Samad. Hei, kito semuo makhluk duk tupe kepado Allah sore yo. Ke tupe nga sapo kato, oh, kito. Sepupu kito jadi, oh, sepupu kito kayo. Minto berete hok dio mudoh. Gak anok kito jadi kru jalan ni. Baso nga lebih nga anok pulo doh. Tutup anok sajo 2 je tak suk lagi. Hok tu baru jadi ผอ. 45,000 sebule. Hok tu nok naik sok belak pulo doh. Kakak beratuh sebule. Neh. Tahu hok tu napok lengoh-lengoh tu kito sekoloh tahfiz tu lagu mano tak tahu. Hok tahfiz tu tak tahu lagu mano pok pulo tu. Ha, kito dok besar kok tu. Tapi ni nok royak katonyo, kelebihe kito baco-bacoe ayat suci Al-Quran. Lepah tu so lagi nok sene masuknyo, satu riwayat Nabi suruh baco Quran belum pado masuk subuh. Wi buleh 85 ayat gi sapa 100 ayat. Jange wi de ore azan subuh, jange wi de masuk waktu subuh. Lebih-lebih lagi ni pado bulan Rajab bil asam, Rajab tuli ni. Neh. Ha, bacolah. Lepah tu kalu nok hok besar lagi untuk khah bulan Rajabnyo, Bismillahirrahmanirrahim doa dio. Neh, bacolah pete ni. Tapi dok baco doh alhamdulillah. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Pado tigo sajo. Ni doa bulan Rajab ni, hok besar ni. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Dio nok 70 pagi, 70 pete. Buleh baco hok ni cukup kito. Masya Allah kana. Ni ubat paling besar, panje lagi, hok panje tu panje meme. Kito ni hok panje dok. Dok, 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 dok. Sayo lah, tak tahulah ibu bapok tu. Tahu belako mano doa Rajab weh, tanyo tok guru, ha ni, waktu bek le perukun ni, siap tu lebar ko. Ha, dah, dalam khasiah apo tengok. Oh, panje sangat. Banyok. Banyok khasiat, banyok tepak, banyok hok Nabi royak. Tapi sayo royak ni hok besar, hok pandok. Tigo sajo. Rabbighfirli warhamni. Wahai Tuhe Allah, apunlah aku sekalie doso. Ni bulan Rajab bil asam. Bulan Engkau ya Allah. Diidafah, disanad pado Engkau. Warhamni, berilah rahmat ke aku banyok ya Allah. Dalam rumoh aku ni katakanlah keluargo dio belako doh tu. Wa tub alayya, dan aku minta apun sekalian dosa aku, tak ada kira atas siapa, atas aku, atas keluarga. Wa tub alayya, aku bertaubat kini ya Allah. Ampunilah ya Allah, kerana tidak ada orang yang boleh ngapun dosa, walaupun raja negeri ibu bapa aku, Engkau satu ya Allah boleh apun dosa. Rekah-rekah tu tafsir. Ingat selalu dah saya royak ni dia. Kalau ingat dah, alhamdulillah baca. Tapi kalau hok cukup dalam matra dianyo, kata dalam hasyiah, 70 pagi, 70 petang. Tak ada banyak. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Saya rasa 8 minit je boleh 100 weh. Ke 10 minit 100. Padahal kata, kalau 100 kena pun memang 100. Tak ada apa, dia royak mari 70 sekurang-kurang. Kalau malah lima jadi kerja dah, dah kan? Tapi 70 sapa di menakok dia. 100, 100 kau comel. Baca lah. Neh, Rajab 10 hari dah hari ni. Baca dah, insya-Allah. Saya pun nak tausiah pada saya, wi boleh baca. Hok panjang tu, duk berasa gitu dah lah, neh ke. Hok panok-panok ni. Neh, ingat belaka dah tu. Ha, ingat dah, ingat dah. Ha, ingat dah, alhamdulillah. Tak ingat lagi? Ha, sabung-sabung kita. Tak ada kena saya tulis dah ni. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Dalam pek tu banyak belana tu. Ha, saya tengok semalam tengok, ha, mulai doa ni, ya Allah, tu dalam pek benar deh. Mulai sekali-kali tu. Boleh pakai-pakai share ke dalam Facebook. Ha, deh, Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Pakai-pakai baca. Ha, pagi ni tak ada baca, kita baca petang hari 70 kali. Deh, lepas maghrib tak apa, lepas isya tak apa, boleh-boleh nak tidur. Ha, insya-Allah dah, hok ni pahala banyak. Hok ni Allah Taala wi pahala sendiri, hok ni banyak. Hok masuk dalam buku rokit, apa ni, rokit tu benar dah. Tapi hok ni, hok Tuhan catat dah. Ha, bulan Rajab kerana disanad kepada idafat bulan Allah. Yang ketiga, orang sifat orang mukmin. Yang ketiganyo, apa ni? Innamal mu'minuna allazina iza zukirallahu wajilat qulubuhum wa iza tuliyat alaihim ayatuhu zadatuhum imana wa ala rabbihim yatawakkalun. Neh, dua tiga huruf satu daripada ayat ni besar. Neh. Wa ala rabbihim yatawakkalun. Kita mari ambik daripada kecik ngan telanje tiap-tiap orang lagu tu. Duk jadi raja hari ni, duk jadi menteri hari ni, duk jadi gabenor hari ni, duk jadi pemerintah yang besar, roih tak roih, jadi orang kaya, jadi orang melia. Mari telanje belaka. Tak dak bawa kayu sebutung, pasir sebutir, air setegok. Tak dak. Hal keadaan teriak aja mari. Ha, ni kita ingat ni, awal mari telanje, tak dak beri apa-apa, daging setoko aja. Allah Taala menjadi kita. Tak dak minta. Cik ayah kita, tok we kita pun boleh-boleh duk buat hari tu tak dak minta, wi anak ku dah mata tu, ya Allah, dulu dua utir, tangan sepasang. Dak juga, semata buat. Tak dak kita benar dah. Ha ni kena ingat, umi kita mari telanje, tapi nak kelik telanje juga weh. Tuhan suruh tiga lapis kain kafe, kain putih, hok harga 25 kok selo. Tak dak kena pakai hok 1000, salah. Tak dak sunat lah tu. Sunat kain biru tu. Orang tino lima lapis ngan seluar bubuh kain telekung ke dia wi sikit. Upama baju ke dia. Mari telanje, kelik telanje. Tak dak bogi benamo. Kereta 15 butir, roda 10. Rumah tujuh lapis. Rumah pitu 15 pitu buat jalan. Tu beli hanjai pula dah tiga butir pitu. Lepas tu beli pula dah jalan Gubeng tu, mana dia nak jual batas tu, 12 butir pitu. Campur-campur tu, baik 70 juta. Tak dak bogi, tak dak bogi. Tak dak bogi, la ilaha illallah. Sebab tu hari ni, wa ala rabbihim yatawakkalun, banyak kita kena serah dengan Tuhan. Jangan kita berpegang dengan harta benda kekayaan kita. Tak boleh bukan haram berpegang dengan perekat hok kita ada. He? Cerah pagi, Allah. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Ni Allah Taala ajar doa sendiri. Allah Taala ajar doa ni. Rabbana, wahai Tuhanku, ya Allah. Engkau Tuhe aku, ya Allah. Alaika tawakkalna, atah Engkau lah aku berseroh, ya Allah. Makno kepado Engkau kami berseroh. Seroh, aku seroh sungguh, ya Allah. Wa ilaika anabna, dan kepado Engkau lah kami berapak, ya Allah. Wa ilaikal masir, dan akhir aku kembali denganmu, ya Allah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Napok doh tu? Tigo kelimoh yo. Kade nok tulih, doa ni keno amal sokmo ni. Ni sayo buleh di babo berjimak serawa di Mekoh. Dio kato dek meh jange tinggal. Doa ni hok Allah Taala aja sendiri bagi hambo-hambo dio berdoa, dibui ke Allah Taala. Rabbana alaika tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal masir. Tamboh sikit lagi nyo, Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru waghfir lana Rabbana innaka antal azizul hakim. Apo? Ning lah alamat kato kito hidup hari ning tak dok tepak kito nok berseroh. Tok leh kito seroh nge ore tu, seroh ni. Dale hakikat sebenar, seroh denge Allah. Harto aku milik, kereto duo tigo butir bagi kayo dok bile ni. Sok pun kito tak dok doh ke. Tapi tanoh ke rumoh ni ado lah. Deh, rumoh ni pelepoh sagu. Itu pun keno seroh denge Allah. Aku tak dok kuaso, ya Allah, hari ni, ceroh pagi tadi, pagi esok. Tubuh aku, aku berseroh denganmu, ya Allah. Isteriku, aku berseroh denganmu, ya Allah. Anokku tigo ore, limo ore, cucuku semuo, aku berseroh denganmu, ya Allah. Kapong aku hidup, ya Allah, musibah mari keno, aku berseroh denganmu, ya Allah. Kito tok seroh, sebab Tuhe doh hata balo sangat tu, hidup raso kito ke hano le, ado hano le, aku cubo-cubo hata ribut sikit weh. Hok kemare air boh. Tok berlaku tepak lain, dio berlaku tok Isle tigo จังหวัด ni, tok soh bose. Isle ni keno uji oleh Allah. Ore kape duk gemuk gembung, rumoh 17 lapih, tak dok tegele, tak dok apo ke doh. Tok soh bose dio, kerano dio istidraj Tuhe wi taning. Ore mukmin mesti dio keno uji. Ore tok keno uji buke ore Isle, buke ore berime, buke ore innamal mu'minun. Hok ni wajib kito keno berime, keno pege selalu doh. Ore berime serupo kito ni hok betul yakin denge Allah, denge Rasul, hok yakin denge syurgo nerako, kerano Tuhe nok kifarat. Pah kito duk main nge ayok tu tak dok napok mato doh, 5 hari tak dok mari berseleboh. Soto tu tak dok napok boto. Dio tu pun hidup duk lemah kenak-kenak. Tuhe turun balo buke sore, duk bergatung pun nge demo tu, berdoa nge Tuhe. He? Tuhe tanazzul suruh kito nyubeki kito. Zaharal fasadu fil barri wal bahr. Neh. Bi aidin nas liyuziqahum ba'dallazi amilu la'allahum yarji'un. Balo Tuhe buke nok Tuhe wak turun balo hok sungguh pun tahu ore mukmin. Uji ye Allah. Tapi dale hal tu kerano mu jugo Tuhe kato, dok wak di tange mu sendiri, dok wak doso, dok wak maksiat, dok wak mungkar di lauk, di darat teh. Deh, di atah tange mu sendiri. Tapi Tuhe wi ni, Tuhe nok suruh wak mikir je. Tak dok apo. Mu duk bejale ko dale duri, duk bejale ko dale hute, duk bejale ko dale parit, ko dale seluk, mu naik atah batah semulo, Tuhe wak batah licin mulo. La'allahum yarji'un, mudoh-mudohe mu berime denge Allah semulo. Mu yakin denge Allah, tak apo. Pah lani ni gawe berzina ko tepi jale, make duit rebo, cerico menyerico, paki memaki. Kito sendiri jugo dok main kakah ni. Tinggal semaye, kito tok kaba. Hok tinggal semaye dale kapong ado tujuh ore tu hok Tuhe maroh. Ore 470. Tujuh ore tinggal tu balo mari habih tu. Sabab hok ni berat ime khotib bila tok nebe tok kene, tok nebe tok kene kato geno. Hok tu tage tok ime, yo tak dok tage hok ni. Tak dok tage hok ni. Kulu. Tapi ore meretoh tu dio gi dulu. Keno cek benar ore tok semaye dale kapong lah ni. Ni poso pulok doh ni. Kito ore pemeretoh tok soh takut. Bendo sebenar. Demo tok mureh ajak poso. Suruh semaye ore mureh. Paka nok bede suruh semaye. Tak dok. Gi jale hai keno hai ni. Keno tanyo kaba sokmo ore tok semaye dale kapong. Ni balo hok boh kemare hok ni dio je, buke apo sekali. Banyok hari ni ore tok semaye. Banyok dale kapong ore tok poso. Ketak hari ni denge jua bodi, minum arok. Anok daro kito gi duk jua di rumoh ore kape, gi duk jamu ore kape. Nok duit sajo. Tok kaba kato balo Tuhe duk nati yo. Tuhe lepah sikit sajo, tak dok humi ore panggil, tak dok ado, apo ni, ado sukate balo kemare. Balo Nuh 40 hari, 40 male setengoh langit. 40 hari perahu duduk tawaf Kaabah. 83 ore. Kito hidup lah ni ore panggil Adam Saniyah. Adam yang keduo kito duk hari ni. Adam pertamo mati habih. Berapo ratus juto mati habih tekoh boh tufan. Ni, balo Tuhe mari tak dok sukat Nabi dulu. Noh, dio kato tak dok sukat kaum Nuh. Sapa kato Nuh gilo dio wak perahu dio tak. Ha ni ore hok tak wi, hok sebenar, hok Tuhe sakat dale hati tak ado, tidak ado iman ni dio ni. Tapi akhir, hok berime belana tekoh boh mari, tapi Tuhe tak terimo doh. Tapi sekeje-keje isteri dio denge anok dio. Kan'an denge anok dio tu nok lari ke tak mau naik dio. Ya bunayyarkab ma'ana, wahai anokku nge isteri, mari naik perahu ayoh ni. Mari. Ayoh gilah. Kami nok naik nge mama kami atah bukik. Tegele mati. Tulah anok Nuh denge isteri Nuh. Walaupun anok Nabi yang paling hebat, ulul azmi, mati dale kafir, mati dale syirik. Dio tak berime denge Nuh, isteri dio denge mek dio. Ado denge anok dio namo Kan'an. Sam, Ham, Kan'an ni mati dale kafir. Nuh tubik air mato. Duk atah perahu berdoa denge Allah. Ya Allah, kato anok cucu Nabi tok mati dale keje. Tuhe kato keno, ya Nuh, itu sebagai takluk ilmuku hok azali. Kerano isteri engkau denge anak engkau baso pado dunio sajo. Hok akhirat buke anak engkau, buke isteri engkau. Kerano mereko itu tempat dale nerako. Hok aku tahu sedio kalo Nuh. Ha tu Nuh senyap sedu. Kaum Madyan, api turun di langit. Kaum Nabi Syu'aib di Palestin, api turun grup. Berapo juto mati? Minggu-minggu duk cari nyo panah lah, panah lah, panah lah. Ni ore tok berime nge Allah. Dan mereko itu, atah tange mereko itu buat maksiat. Napok dok? Kaum Lut balik berok bumi. Napok? Itu kerjo Jibril yang disuruhke oleh Allah Taala. Kaum Samud, kaum Ad, angin. Antaro Madinah. Angin mari tubik masuk, cari le bukik, bok tubik mari rembah. Bok tubik angin supo hidup Tuhe jadi. Tidak ado sukate balo maso dulu. Mati habih ore kafir. Lah ni sikik Tuhe wi ado sukat. Cubo perhati telago kito di rumoh, boh besa naik. Daripado sapa situ, huje nok beradu, napok dok tu? Tengok, mo sayo ado telago, mo sayo tak dok boh kerek, tengok. Ai, sapa sini huje nok beradu. Tapi masya Allah sungguh, yo ado sukate. Sik beradu. Ado setapak tange nok lipoh naik. Beradu lah, golek lagu tu lah. Hok kemare ko huje besa begitu jugo. Nok yo tak ado sukate. Bagi umat Nabi Muhammad, buke dio balo yo paling ketat. Balo ado sukate untuk kito nok mikir wi kito ni jah. Pakak suluh diri ke diri, jange tok ore tu, jange tok ore ni, sabik nge ayuk tu, sabik ni tak dok, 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 dok. Tuhe wi balo samo sajo. Kito sendiri pakak-pakak ita diri kito. Ita kito, ita isteri kito, ita, mu tak kelubung Zainab. Mu tak dok kelubung Fatimah. Mu tak semaye Fatimah. Nok picok perinja sajo ke? Tak dok saloh hok tu, keno mendului ugamo, keno mengaji ugamo, lek keno perinja pun keno mengaji ugamo. Tuhe murih. Sungguh tak dok saloh mengaji Cino, mengaji Inggeris, mengaji apo pun. Mu selamat daripado Allah Taala belako. Tapi kalu mu tinggal ugamo, mu mengaji hok tu hare. Hare mu perinja, mu perinja tu, perinja air. Apo ugamo mu tak tahu. Rukun semaye mu tak tahu, pah nok gi duk mano. Tapi kalu pado ni tak dapek, tak apo, ngaji ni ngaji apo, tak dok saloh. Ambik ugamo tak dapek. Napok dok tu? Ha ni hok Tuhe merko kito hari ni. Akhir tahun ni, tahun dape. Tahun dape so lagi deh. Apo ye Tuhe nok wi balo kepado kito pulo? Tahun hok dape so lagi, apo hok Allah Taala kato mungkin esok luso, mungkin tahun dape Tuhe tanazul. Apo mari, nok mari angin ko, nok mari balik bumi ko, ni baru tera-tera denge huje tengok. Kerano ketat denge maksiat kito hari ni. Sebab itulah Tuhe ado ayat katonyo, "Afa amina ahlul qura ba'sana." Adokoh mu beraso sene mu duk dale kapung, tapi Tuhe waktu berpagi mari balo. Neh, sebab itu hari ni kito keno banyok berseroh denge Allah. Dan kito banyok seroh denge Allah, Insya-Allah, Tuhe jago kito. Ho ni ชัดเจน 1,000%. Kito banyok seroh nge Tuhe, Tuhe keno jago kito. Kalu kito tok seroh nge Tuhe, duk beraso hebat denge gaji kito, duk beraso hebat denge keluargo kito, hebat denge rumoh besa kito, kereto molek, kesihate kito, duk beraso bene, duk beraso takdok keno tupe ore jago. Satu hari takut sekali-kali. Hok Nabi takut, ketiko kito sega, Nabi takut sakit. Pelik. Ha ni kito buleh amal nge bendo lagu ni. Nabi tok takut ketiko dio sakit, kerano satu hari dio sega. Sakit Nabi nok, kerano cedek-cedek esok luso jadi sihat. Hok duk sihat Nabi takut, esok luso nok jadi sakit. Kok tu, kito doh. Ha, jadi balik sikit. Kito kalu sakit tu duk takutnyo. Puyo sega tu suko. Nabi puyo sega dio takut, takut sakit. Puta kok tu. Sahabat kito ado kencing manih, daroh tinggi sikit, tok soh bose, senyum-senyum keno. Ujie Tuhe, buleh jadi esok luso kesinggah nge. Pasal mati dio di Tuhe, buke nge sahabat sakit mati. Sakit mati. Nabi Ayub bertahun-tahun duk buruk tinggal hati denge mulut, yo. Tok mati nge sakit tu. Ha tu dio. Ni contohnyo. Ha, lalu tu dari ayat yang ketigo, neh, kito keno berseroh denge, neh, ha, iaitunyo hati kito, tubuh kito, harto kito, kereto mutu, tanoh kito, nyawo kito, kaki tange kito, isteri kito, anok kito, semuo, Allah, aku berseroh denge mu. Aku tok panda. Sahabat kito hari ni duk raso lah, pok tu mengaja takdok beradu, ceramoh takdok beradu. Anok duk make bute nge ketung. Tigo ore habih punoh. Anok materi habih. Dio buke di situ, buke keturune hok tu. Bapok alim, anok jahil belano. Anok alim, bapok jahil belano, takdok kiro hok tu. Sebab itulah kito jange perase, kito keno berseroh bulat hati denge Allah. Kerjo cari make meme sifat manusio. Takkan nok boh getah, boh pokok jering, keno wak rumoh, keno cari duit nok wak rumoh. Lah ni dio guno duit. Nok make, nok beli ike, takdok duit kito buke ore duk mukak doh ke. Keno cari duit nok wak beli ike, beli nasi, beli berah umpamonyo nok sagak anok bini. Keno kerjo, pado kato kerjo dunio, tok keno jugo tu. Takdok dunio, kerjo akhirat. Tok leh make lapa, nok semaye tok leh. Nok buko poso tok leh. Nok sedekoh tok leh. Satu ayat apo lagi ayat sedekoh. وعلى ربهم يتوكلون. Tapi dale ibadat semuo, dale rukun Islam, Tuhe beri semaye so. وعلى ربهم يتوكلون الذين يقيمون الصلاة. Ni ore mukmin. Tok sebut poso, tok sebut haji zakat, tok sebut ke lain. Nyo sebut semaye. Ha ni sabit kato semaye ni besa ni. Walau gi kok tu kok ni ceroh pagi gelak pete, make tok make, keno jago diri kito nge semaye. Bini kito nge semaye. Nge harto bendo jago gitu-gitu lek belake. Anok kito limo keno jago nge semaye. Keno tutur kato nge semaye dale rumoh. Ceroh pagi gerok anok kito semaye subuh. Suruh anok mengaji. Pete gelak suruh anok kito semaye maghrib isyo. Kelik zohor suruh semaye. Jange duk suruh make dulu. Tanyo semaye dulu. Mung gano Ismail denge Abdullah semaye ke dok ni kelik kerjo? Duk kerjo. Mung Aminah, Juwairiyah, Zulaikha semaye ke dok? Neh, pendek kato semaye. Sebab ore nok jadi ore mukmin hok Tuhe redo pijok atah belake bumi dio sapa kelie lehat, ore semaye. Wak apo di ayat ni Tuhe sebut semaye? Yo kerano dio buleh semaye so, hok lain turut belake. Ore poso tok semaye, poso ado. Ore tok biaso semaye nyo poso. Jare-jare gitu lah. Tapi dio semaye so, poso ketak, dio turut belake. Dio anok dio. Walhal samo rukun Islam, seolah kato beradik. Kalu kakok tuo semaye. Sabab tu hati semaye dale ore nok jadi ore mukmin, hati semaye dale ibadat so. Dengarkan kalimah Allah, baco ayat Quran, seroh tubuh denge Allah, harto bendo kito, akhir ye keempat Tuhe kato semaye. وأقيموا الصلاة. Keno semaye. Sabab tu di Madinah dulu dok, di Madinah kalu kiro mari. Ado sikit doh lah. Neh, deh bi 5 kito beradu. Ado lagi, so lagi. Madinah dok, ado satu ore duduk nge tok che dio. Duk nge che satu ore budok. Lebih kure umur berbelas. Ale sekitar dio kato lebih kure 10 kilo nge Madinah. Tapi dale gedo Madinah lah. Kemudie mati dio nyo, duk nge cucu ataupun anok dio lah. Dale sejaroh tu duduk denge budok umur belase. Gi turuk Rasulullah. Budok ni dio ore cerdik. Dio kato che dio, toke dio meninggal. Rasulullah sibuk maso itu, hatarke Usman denge Ali gi. Menatu yo keduo-duo. Gi buko kain hok cucu dio lipak masuk. Buko gi jadi babi. Babi ite, babi tunggal panah-panah mati. Katuk kelik royak ke Rasulullah. Ini satu sejaroh, yo Tuhe nok menzohirke. Kelik Rasulullah gi sendiri lah. Keno tinggal lah kerjo lain, hok ni penting lah. Jadi babi ni. Gi tengok Rasulullah doa. Allahumma, wahai Tuhanku, jadilah bagi nenek ini akan rupo manusio kelik semulo. Saleh jadi toke. Saleh jadi toke. Jadi pak ngoh kelik, ha? Umur 70 lebih-lebih. Cepak-cepaknyo Rasulullah tahu doh. Kerano Jibril royak doh tengoh jale. Ore ni ore tok semaye. Ore ni ore tok semaye. Hok lain takdok, pelago, ngupak, deki, caci mencaci, cicoh, takdok, takdok. Ore straight. Tapi tok semaye, ni kito keno ingak. Nok cari menatu, takdok kiro betino jate, cari ore berugamo, lebih lagi tanyo semaye. Kito tok tanyo semaye kalu cari menatu. Tok tanyo, tanyo gaji dulu, duk kerjo apo? Takut muma anok kito. Takut muma juariah kito, tanyo. Deloh, namo Deloh ni mari ni, ore jaring. Dio kerjo apo dio ni? Kok tu dio pun make gaji doh. Doh dah, jadi kru, jadi apo ni? Ha, tu nok royak. Jadi semaye tu takdok tanyo. Pah tu tengok balik belake 3 hari. Tok semaye, takdok jale ni. Takdok apo sebuleh, hambak sungguh. Tok tuo maso itu nyo hambak, mai tok semaye so ni. Takut. Tok semaye ni punoh habih. Sore tok semaye di rumoh, takdok kiro menatu anok kito, punoh habih. Punoh segalo-galo. Punoh sapa kito, punoh sapa harto bendo, punoh rumoh kito duduk, punoh akidoh, punoh ibadat, punoh denge Allah takut, punoh denge Rasul. Tidak ado beramanah doh kito. Habih kito duk semaye celo, jadi sakut paut gi habih denge kito. Sebab itu kito nok cari satu bendo menatu lah kito kato deh. Keluargo warih semaye. Takdok keno tanyo zakat, haji, peteroh. Kerano hok ni dio turuk belake doh. Dio semaye so, hok lain dio mari temetik dio panggil. Ni semaye. Kemani-kemani bawok gi tok di bira kubo jadi pulok doh, jadi babi pulok doh. Dale kain kafe. Tulah Rasulullah panggilke sekalie sahabat mari tengok. Ni contoh telade kezohire Allah Subhanahu Wa Taala terhadap hambo ye tinggal semaye. Wai mu tok semaye lasung, semaye jerilok-jerilok, jadi babi doh. Lah ni tok semaye sapa hidup umur apo? Sebuoh rumoh tok semaye tok jadi babi. Nah, Nabi berdoa pado hari itu tu. Allahumma, wahai Tuhan kami, janganlah salih rupo bagi umatku. Nanti sekso bertangguh dale kubur. Sebab ore tok semaye ni pade sungguh. Nyo hipik keno oleh bumi sapa hari kiamat. Dio hipik tu leh busuk selisih. Hok lain tok hipik, hok semaye hipik. Duo hok hipik. Satu ore tok semaye, ye keduo ore make setaro. Tu mengikut pado satu riwayat, ore make setaro tanoh. Ni pun salah satu jugo ni. Kalu nok bahas hok ni panje. Hok kito tahu belako doh ni. Tok soh make lah setaro ni. Panggil demo tu, panggil demo tok betul. Acu buleh gini. Hok kito wi sedekah ke dio. Wak sedekoh jariah hok senyak-senyak. Hok ni hok tulung kito. Setaro sekali belaku wi kemo buleh 2 jeka, takdok apo lah. Hok tuku hadiah. Upamo wi senyak-senyak. Hok senyak tu hok come. Seto wi ke dio, hebat. Denge seto ni lah pelepah kito azab kubur. Banyok kan sebab kito nok jadi selamat dale kubur, selamat di pade mahsyar. Lekah, lepah semaye, wa aqimus solah, wa mimma razaqnahum yunfiqun. Dan apo rezeki hok Tuhe bui manfaat bagi kito, wi manfaat ko ore lain katik. Ha ni banyok dale ayat suci Al-Quran. Rezeki hok Tuhe wi kito tidok ado humi. Rezeki ye sedak-sedak, rezeki ye lipoh, lepah daripado kito guno, anok isteri kito sanggo, Kito tupoh ruwoh, jariah, hadiah, khidmat, jagolah kito benar-benar, kito keno jago lebih pado masjid, lebih pado surau, tigo baso. Satu riwayat kato Nabi tigo baso, wajib hok ni ketat. Ore buleh jago tigo baso ni, ore ni nyato mukmin. Ore Tuhe jago doh hidup dunio. Akhirat Tuhe wi selamat, tok keno sekso. Insya-Allah Taala. Satu, harto kito lebih, jagolah anok yatim dale kapung. Ni nok poso ni kito gaduh dale poso tak apo doh doh. Buleh tok poso tu kito ado wak khabar mano. Dale poso tu begaduh doh ado anok yatim. Anok yatim ni anok tak dok pok. Sabit di Mekoh, di Malaysia, di mano, masjid apo dio hok kerajae di Mekoh meme doh. Ore Mekoh hok sayo tahu doh, tanoh Arab tak dok kironyo Qatar, Kuwait. Dio jago sungguh anok yatim. Dio wak sah anok yatim apo ore, 15 ore. Sekoloh apo ore kayo tigo ore jago, 15 ore tu cuk. Supo anok dio sendiri. Sebule 3,000, 3,000, 3,000, 3,000 dio wi. Mari mek moh dio. Berah mari mek moh dio ibu. Mari mek moh dio. Kito ado kedok ore kayo tempat kito. Harap ke maah lah. Sayo sendiri pun sapa kedok kalu ke Tuhe wi kayo. Sapa kedok. Ore Arab dio nok benar lagu ni. Masjid dio tak begaduh kerano hok umum hok tu. Hok tu hok umum, lebih lagi tanggungjawab kerajae, kalu kerajae merento Isle. Anok yatim ni sungguh pun kerajae, kito hok dale kapung, ore kayo dale kapung terhak doh dio. Sabit ore ado pitih, ore kayo dale kapung, jago mung. Mung jago mati esok dale kubur ni awal-awal tanyo, lepah daripado aqaidul iman. Lepah pado makrifat, yo tanyo dale kubur doh. Mung jago ke dok anok yatim? Mung wi make nyo mano sehari-sehari? Hari ni kito keno jago anok yatim. Ceroh pagi keno ingat dio dulu denge anok kito. Wajib ingat dio dulu. Belilah nasi tak duit pun wi make. Ni satu ore awe sayo royak gini deh. Yo de wak amal 2 tahun hok lagu ni. Anok yatim. Mati dio. 2 tahun yo wak amal. รองนายก Marbujat tu. Ore boto. Dio dok ngaji di sayo sokmo di awe. Sayo royak lagu ni wak amal selamo. Dio tok make nasi. Pagi-pagi dio beli, dio gi bui ore tuo denge anok yatim. Lebih kure 14-15 bukuh dale kapung. Baru dio beli kelik dio make. Barakah. Tapi amo pandai dio. Ning dio. Pak kito dale kapung 340 ore. Sapo dio beramal lagu ni kato? Buleh beli nasi duit 20 kok. Gi hadiah sedekoh anok-anok yatim. Duo ore duo bukuh gi wi sebuah rumoh. Sebab kapung Gube kito buke dak banyok. Ado sekitar sapa 20 ore. Bah ore kayo ado limo ore. Tak ado sago dio. Jawab denge Tuhe banyok. Sabit kito dok baco suroh tu, ayat lazim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin, fazalikal ladzi yadu'ul yatim, wa la yahuddu ala ta'amil miskin. Tu Tuhe mari doh, tigo tu. Kepalo anok yatim dulu tu. Tuhe kato mu tengok satu ore dok bohong, dok mendusto. Dale ugamo. Dale ugamo yo tegamo bohong kato dio Isle berime, dio tu ore bawoh, ore gitu, ore gini, dio ni mulio. Tuhe kato dok sekali mung. Tok selagi mung jago anok yatim, ore fakir miskin dale kapung. Kariah mu duduk tu, koto mu duduk tu. Mu sudoh pake bohong lah Tuhe kato. Mu tengok kato ore ni ore pake bohong ni. Denge ugamo Allah Taala. Dio kato dio berime, dio subur, dio hebat, dio lebih, dio Tuhe puji. Dok sekali, tok selagi ado harto duit pitih kamu, jago anok yatim fakir miskin. Duo. Anok yatim, ye keduonyo fakir miskin. Ye ketigonyo ore mendatangi. Keno mulio ore date, daif ore panggil, ore mai duk kapung kito tu, pai kapung kito tu ye ketigo. Selain pado ore baru masuk Isle. Sabit ore mari kapung kito keno kunjung. Jange tahu lepah. Hok ni Tuhe puji. Ore musafir, ore berdagang. Maso Rasulullah ore berdagang ni ore sokong, ore kunjung, ore bui, ore hadiah. Tegamok kedok kito hari ni ore petani, ore susoh mari nok bagi sute pitu tanoh wi duduk, tulung-tulung wak rumoh, koleh-koleh wi yo duduk. Jange duduk tengoh jale, jange duk make kok masjid, buleh? Tak dok. Maso sahabat dio suko benar. Ore rate luah, ore Mekoh, ore Bahrain, gi duduk, Abu Bakar kato, mari dak nok. Aku tak dok sekali habo mari nok kenal Rasulullah, mari nok berime Rasulullah. Tapi raso nok duk sini, Bo kato dek sini gi sukak ni tanoh pitu ku, ha, mu mek duo te pitu. Tak apo rumoh ku nok buak, ni pokok tama ku wi limo pokok mu make. Peri-peri ha dio. Dio kato ini buke harto dio, harto Allah. Kito hok kito semace. Ni panggil ananiyah. Sombong cakak, harto tu hok ku, bukik ni hok ku, tanoh pitu. Buke. Hok Allah izin wi kito milik sebeta sametaronyo ghararah hari mati. Pah kelik ke anok pulok. Anok tok lamo milik. Cucu pulok. Cucu tok lamo, cucik pulok. Sebab itulah jualah kito kalu takdok gi Mekoh lagi. Ni tue takdok gi Mekoh lagi. Hok kewajipe kito, hute kito tok baya. Dio mau bagi ke anok, hare kito bagi tu. Tuhe tok redo kito bagi ke anok cucu selagi dainillah dok ado denge daininnas. Hute denge manusio, iaitu wajib keno baya dulu. Dan yang keduo, hute denge Allah. Jange dok bagi ke anok. Hute denge Allah maknonyo haji dan umroh satu kali. Kito dok menusuk, keno lagi haji, weh, kawe takdok kuaso. Situ sebute bukik, lek ni baru beli sejuto. Takdok kuaso kerano, ingat mu ni, nok mati dale Yahudi denge Nasoro. Ore tok mengerjoke haji, apabilo dio kuaso atah tubuh bade dan harto bendo dio ado. Kito menusuk semace, nanti bagi ke anok. Tue dok gagah lagi, mung halimoh sini duo rai. Bimbe takut anok lapa. Fitnoh kito denge anok. Dale anok ado racun, dale harto ado racun, kalu kito wak tok keno. Jago kito gini. Dale anok buke ado subur sajo, racun ado nah. Kade anok kito, harap kito gi ke nerako. Dio mok mengasuh anok dio nyo, napok dok? Hok make gaji. Dio gi semaye dok mengasuh anok dio. Dio wi 3,000 sebule tok berani nok kato apo doh. Paka sikak geno pun tok tegoh. Nanti kito, ibu bapok. Ni hok Nabi dio royak katonyo kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumamilah. Satu ore perempue, hidup dio, aku tok biaso tengok lagi, sinfani min ahlin nar. Duo baso hok ahli nerako Tuhe payoh pun duo ore. Nabi kato aku tok biaso tengok lagi. Satu ore jate yang ar-rijal mazlumun, ore jate zolim. Baso nok tapa ore, nok kato ore, baso nok jua dokong jame gitu, nok jua pun, nok jua dale kapung dio. Jualah ke dio. Ning ore jate zolim ning, Tuhe payoh apung, walaupun malam Lailatul Qadar. Jadi payoh sikit nok apung. Apung kalu kito munajah betul-betul. Tapi payoh nok apung. Ni Nabi kato aku tok biaso tengok ore jate yang zolim hidup dio. Sebab kito jadi pemerintah, satu ore yang hebat, satu ore yang ado namo, keno jago bena. Kito keno hidup tawaduk seperti hidup Nabi dan sahabat-sahabat. Tu contoh taulade. Yang keduo, hok ni hok tepak ni. Ore tino tok mau denga hok ni, tapi hok maah. Setengoh-setengoh tu nok denga. Kasiyatun ariyatun. Pakak akan pakaie bagi perempue, anok-anok mudo, ore tuo pun dok. Apabilo tubik pado lua rumoh, rupo telanje. Pakaie sikak. Ye betuk tubuh. Walaupun pakai stoking, pakai kain kelubung, tapi pakaie sikak cik. Tok leh dio mau tetok modeng. Nah, kasiyatun ariyatun ma'ilatun mumamilah. Pakaie akan telanje, akan tetapi dio tu ore lain beratuh-ratuh, dio jadi berdoso nge pakaie dio. Bagi perempue. Ninglah dikatoke ahli nerako, yang payoh Tuhe nok apung, yang Nabi kato, yang aku tok biaso tengok. Ha, neh. Ha, sebab itulah rezeki, wa mimma razaqnahum yunfiqun, daripado rezeki hok Tuhe bui kito nafakoh. Ning hok mukmin ye kelimo. Daripadonyo satu, kito denga ayat-ayat suci Al-Quran, dengakan ore azan upamo, kalimatul jalalah, kalimoh-kalimoh pembesaran Allah Taala, kito raso takut. Lebih lagi kito baco Quran, denga Quran, kho lebih takkid, kho lebih takut. Dan puloknyo semuo apo tubuh kito, isteri kito, kito serohlah dale lenga harto kito, apo hok kito milik hari ni, seroh betul-betul denge Allah Taala tunggal sajo. Yang keempat, kito sendiri semaye, anok kito semaye, bini kito, kito suruh semaye, jire-jire kito, keno terakum denge semaye, sebut nge semaye sie male. Hinggo sapa ke habih umur kito. Jangelah sebut caro harto make dio tu memang doh tu. Tok belake-belake. Keno sebut semaye tu. Ceroh pagi sebut semaye. Sebagaimano Luqman dok ceritonyo. Dok, walaqad ataina Luqmanal hikmata anisykur lillah wa man yasykur fa innama yasykur li nafsih. Luqman dok nasihat lah ke anok dio tok bergaduh-gaduh, sihat denge semaye. Pagi pete male, pagi pete. Tok puah Luqman. Hinggo sapa Allah Taala catat satu suroh, suroh Luqman. Buke dio rasul. Buke dio nabi Luqman, setengah kato ore soleh. Napok dok? Seperti jugo Zulkarnain dale Quran. Rezeki kito hari ni ado sikit sebanyok. Pertamo, jagolah kito dale kapung kito, tok mesti di lua, lua ore lain pulok tanggungjawab. Dale kapung kito anok yatim banyok mano, kito pakah duk tok batin nok bagi le poso. Tok poso pun kito keno buat supayo le poso. Poso itu teladan contoh. Lua poso pun buat. Banyok doh sayo tepak-tepak duk gi duduk kecek begini deh. Hok tok buleh poso pun demo buat. Bahagi jugonyo, tok banyok pun sebule 500 kok sore. Anok yatim. Wi termasuk dale kito nyo jago dale kapung kito, termasuk dale syafaat Allah Taala. Redho Tuhe. Habis cukup duo kepado anok yatim. Dan ore fakir miskin. Dan ore berdage, tigo ni. Ore mari catoh ni payoh ore berdage nok mari tepak kito deh. Takdok lah jame dulu lah kalu ado pun. Tapi duo ni lah dale kapung kito kato hok ketaknyo. Satu, anok yatim ni banyoklah sekare. Dan fakir miskin memanglah. Hok kito, jangelah kato nati nayok ore boto, nati puok-puok ore boto mari bahagi berah. Yo hok ni, hok mendului ore kayo dale kapung. Buke hok demo tu. Tuhe takdok sebut dale Quran puok-puok tu nyo bahagi. Iyolah saloh satu doh hok Nabi kato. Tapi bagi ore ye rinaan, ore kayo, ore lebih make minum, mereko itulah bantu-bantu anok yatim dan fakir miskin. 100, 200 sebule takdok jadi banyok. Neh, sayo tausiah nge diri sayo sendiri. Itulah ayat suci Al-Quran, limo ye sebut katonyo ore mukmin hok Tuhe redho pijok atah belake bumi dan Tuhe redho selepah pado hari mati. Alhamdulillah, selamat kito. Tok gitu ke? Rabbana, apo ni? Allazina yuqimunas shalah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu Tuhe katonyo, ulaika humul mu'minuna haqqa. Itulah ore-ore mukmin ye sebenar, Tuhe kato. Tuhe berjanji ore mukmin sebenar, ore ado limo perkaro sifat ni. Lahum darajatun, bagi mereko itu beberapo darajat hidup dunio lebih mu buleh tengok lepah pado mati. Inda rabbihim, di sisi Tuhe mereko, hok mereko jago limo perkaro. Wa maghfiratun wa rizqun karim, dan Tuhe apung sekalie doso, lepah maso mu hidup Tuhe wi rezeki ye sangat mulio, bertamboh rezeki. Habih 10, Tuhe gati 100. Habih 100, Tuhe gati 1000. ชัดเจน, hok ni kito keno berime. Habih denge ayat tu. Bo molek buku sebelah. Neh, sebelah 15. Sayo pun sore pun bo raso keno. Lepah tu nok kecek bule Rajak sikit takdok doh, tok apolah, bule Rajak tu baco doa sakni doh. Bule Rajak banyok baco Quran, lepah tu baco ni. Rabbighfirli warhamni wa tub alayya. Hok panje sayo pun tok ingak. Hok tok apo doh. Buleh hok tu, tujuh kali pagi, tujuh kali pete. Itu, 70 pagi, 70 pete. Tu setaro dio. Kawe tok leh gi weh, buleh 30. Tok apo doh, tok apo doh. Tapi setaro di situ deh. Sayo sendiri pun nok tausiah. Neh, mugo-mugo kito beramal samo bule Rajak ni, bule disanakke, diidafakke. Ore panggilnyo bule Syahrus Syarif. Bule ye kemuliaan di sisi Allah Taala, disanak kato bule Tuhe. Hok depe ni bule Rasul, so lagi bule kito. Insya-Allah neh. Kito pakak-pakak beramal hok sakni weh hari ni. Neh. Ado doh, ado doa ingak doh, alhamdulillah. Kalu tok ingak lagi, kalu ado doa lain pun, yo banyok. Banyok kaedoh, banyok riwayat, bule Rajak ni banyok. Sayo tu nok wi satu, hok tu, hok pendek, hok mudoh beramal. Kito tok lemoh. Apo tu nok tanyo masalah buleh, sekadar 5 minit, buleh-buleh sayo nok katuk kito. Gini weh? Belum masuk subuh. Baco Quran. Baco Qul huwallah lah. Baco tiak-tiak, buke baco terbik. Baco nok masuk rumoh. Terbik takdok apo. Fadilat tigo. Satu, rumoh kito Tuhe jago daripado bapo. Takdok kato jago kito, dale rumoh kito seumum. Jago kepapaan hidup dunio. Ha ni kito nok jugo, ha ni kito nok ni mulo-mulo doh ke. Kito duk dunio. Ye keduo, Tuhe jago di alam barzakh lepah hipik kubur. Lepah selisih tule rusuk. Ye ketigo, titi sirat dikatoke jepuk oleh malaikat di kepalo ni, gi letok kepalo pitu syurgo. Tu fadilat Qul huwallah. Lepah tu nok wi nyato panje lagi, gi tengok dale tafsir Nurul Ihsan, dio wak tafsir Qul huwallah, lepah tu wak fadilat Suratul Ikhlas. Panje. Ore baco limo kali, baco 100 kali, Hinggo sapanyo, baco tok saloh ingak sayo dok, 30 ko 40 kali, Tuhe apung doso 100 tahun. Sebut Umar kato, "Ya Rasulullah, geno banyok ngak ni?" Nabi kato, "Alallah. Dan pulok ikut mu baco. Kalu mu baco banyok lagi, Tuhe apung banyok lagi. Atah kekuasaan kamu lah. Bacolah." Ning besa Qul. Hinggo sapa ulamo dulu denga hok ning dok. Apo? Di Masjid Quba. Zaid, Zaid. Neh, satu ore sahabat Nabi. Hinggo sapa dio baco suroh lain pun, dekak ayat keduo tok tingga Qul huwallah. Walau dekak ayat keduo dio baco Sabbih, dio buh lek belake Qul huwallah. Ni nok royak kato, hinggo sahabat lagi mengadu ke Nabi. Nabi kato, ialah mereko itu sekali denge Allah Taala di akhirat kelak. Tuhe jago doh dio. Ning besa Qul huwallah pak ayat. Bagi kito duk bergaduh ayat panje-panje deh. Baco ning wi banyok. Ning muslihat kito. Jago kito daripado keimane. Pah tu akhir sekali sayo nok royak ni hok สุดท้าย deh. Hok ni dok age di rumoh doh. Iaitu sunat subuh jange tingga, sunat paja, so lagi. Lebih lagi buleh ajak, tok biaso tingga doh. Ore panggil lepah be subuh, dio ado sunat rawatib. Tapi hok subuh dio tidok ado kapik denge asar ke. Dio ado dulu, asar dulu, subuh dulu. Tapi hok dulu pado subuh ni muakkad. Dulu pado subuh, sunat baco suroh duo Alam. Satu Alam Nasyrah rakaat pertamo, yang keduo Alam Tara Kaifa. Duo amal belako doh yo deh. Alam Nasyrah, Alam Nasyrah, Tuhe jago seluruh hidup kito dunio pado hari tu. Hari tu Tuhe jago balo petako, Tuhe jago rezeki. Ore baco Alam Nasyrah, walaupun semaye sunat dulu pado subuh. Buke fardu, sunat. Sunat rawatib. Lepah ore aze kito nok semaye subuh, kito semaye duo rakaat, belako-belako pun tok gitu ke. Baco lepah Fatihah rakaat pertamo Alam Nasyrah. Rakaat yang keduo Alam Tara Kaifa. Tapi nok tamboh sikit. Hok ni buleh jadi tok biaso denga ni. Kato Ime Nawawi rahimahullah. Satu riwayat pulok doh. Ime Nawawi kato lepah Alam Nasyrah, baco Qul Ya pulok doh sekali lagi tamboh. Wah, panje sikit ni. Lepah rakaat yang keduo, lepah Alam Tara Kaifa, baco Qul huwallah sekali. Hok ni sayo raso buleh jadi tok biaso denga. Hok ni sayo berjupo hok dale syarah Ime Nawawi. Sebab kalu ore tok baco Alam Nasyrah, dio baconyo Qul Ya denge Qul huwallah tok apo doh. Tapi kato Ime Nawawi kapuh selalu keduo tu. Alam Nasyrah rakaat pertamo, lepah Alam Nasyrah, Qul Ya Ayyuhal Kafirun. Rakaat yang keduo, Alam Tara Kaifa. Lepah Alam Tara Kaifa, baco pulonyo Qul huwallah. Jadi buleh kito habih. Duo riwayat buleh kito habih, wak mai. Sayo pun nok tausiah diri sayo, wak mai deh. Pah tu duk denga dale Face ni, dale live pun kito wak mai ni. Ha, kito duk baconyo rakaat pertamo Alam Nasyrah so doh ke. Pah tu rakaat keduo Alam Tara Kaifa. Pagi esok kito tamboh tengok. Panje sikit ni. Tamboh Qul Ya denge Qul huwallah. Rakaat pertamo lepah Alam Nasyrah Qul Ya. Rakaat yang keduo lepah Alam Tara Kaifa Qul huwallah. Hok ni buleh kito habih, afrad, umum. Duk kito ni. Allahu Akbar. Ha, pah tu takdok nok panje deh. 11.30 doh ni. Ha, nok 11.30 doh. Ha, kada tu sajo, insya-Allah. Ado lain kali, ha, kalu lah sedaro kito izin sayo mari pulok, kito mari pulok lamo-lamo sekali, wak saing deh. Wak kena mato. Pah tu kalu ado apo, kito telefon deh. Ha, 082 2629 743. Dak gini, takut-takut ado wak make rama-rama ni, ado nok bewoh, halo. Insya-Allah takdok uzur apo sayo sapa. Kerano saloh satu Gubeng ni pun keluargo sayo ado ni. Ha, deh, nombor telefon sayo 082, tok silap, ha. 082 2629 743. Betul, betul. Ha, royak Jawi, royak Melayu. Ngene weh? Ha, 082 26. Duo pulok, 26 29 743. Ha, ni lamo doh, nombor ni 4-15 tahun doh. Ha, takdok wi hok baru, wi hok asal doh. Ha, ado doh. Buke hok mengaja lah, ado nok wak bewoh make, nok semaye hajat takut ni lebih kure, halo. Ado takdok uzur, insya-Allah. Ha, takdok jauh deh. Di rumoh sayo mari sini buke dok jauh. Pah tiak-tiak male Sabtu sayo duk wak live สด di Batah Baru. Kan sekali lah deh, pagi baru ni. Ha, pah tu hari ni deh. Harap maah lah, ado sikit sebanyok, ado saloh, ado tekasa, ado terik-terik soro tu. Pah tu samo-samo kito berdoa Allah Taala selamat kito, buleh kito mengerjoke poso Ramadan. Ha, deh. Ramadan lagi sebule lebih-lebih. Ha, pah tu sikit weh. Sikit nok royak seminit ni. Sapo dio hok baso nok gi umroh ni, babo suruh dakwah. Sayo nok naik ado lagi tiket tujuh keping. Sayo ambik 20 tiket. Nok hata kelik doh seminggu lagi. Sayo naik tepak 18. Kelik tepak 4. Sapo naik ทอง turun ทอง. Ado lagi lape keping. Takut-takut terkejut nok gi umroh weh. 70,000 duk 100 ambik nge masjid. Wak sendiri, tak ado masuk. Sayo wak sendiri. Ni umroh tak ado masuk ngapo doh lah. Kito wak mohon sendiri. Tepak 18 terbe di ทอง. Turun Bakok lah, naik kapal Saudi. Kelik tepak 4 duk di ทอง, bule 3. Duk di rumoh 7 hari poso. Kelik duk di rumoh 7 hari poso. Kito sapa sena di ทอง, sena dak pe poso, tepak sebelah poso. Bule 3. Ha, takut-takut raso nok gi umroh weh duk cedek-cedek, ha, mulai, insya-Allah. Tepak 18, ado lagi 20 ni hari. Ha, deh. 70,000 kok. Insya-Allah Taala. Kada tu sajo deh tengoh hari ni. Wabillahi taufiq wal hidayah. Al-Fatihah. Hadiah pado ore tuo kito baco Fatihah sekali. Insya-Allah Taala. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Ya Rabbi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan hasana wa amalan mutaqabbala. Allahummaghfir lana dzunubana wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayana shaghira wa li jami'il ahlil qubur minal muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minati waghfir warham wa anta khairur rahimin. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Rabbana da'wahum fiha subhanakallah. Wa akhiru da'wahum anil hamdulillahi rabbil alamin. Taqabbalallahu minna wa minkum ya arhamar rahimin. Irhamna.